Ua tatou i ai i le amataga o lenei vaiaso, a o le amataga foi o le masina 11 o lenei tausaga. Ona manatu lea, o le folauga o lo o tatou i ai pea i lenei vaitau o le tausaga, atoa ai foi ma lenei aso. Manatu o lo o agalelei pea le Atua i lo outou soifua Samoa. O gafea lava o le lalolagi o lo o tatou soifua ma ola ai, ia o le Atua lava e tatou te maua ai mea lelei uma aua o le Atua alofa, o le Atua na te faatino ma faataunuuina mea uma tatou te mananao i ai. Ia, ona manatu lea e le tau fesiligia foi lau folauga i lenei aso po o a mai. Aua e ui lava i le alofa o le Atua, ia a o le uiga o le lalolagi nei ma le soifuaga, e le asa lava ma toatuga e aliali mai i lea aso ma lea aso. Ae peitai ane, ia e i ai lava le alofa o le Atua e toe faalauleleia uma ai ia vaega. O le tatou feiloaiga la i le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, ia, manatu lava e tofu lagona uma e i tatou le agaga lea ua o tatou fesilafai ma o tatou feiloai ona o le Atua lava e mafua ai. Ia ona manatu lea tatou o muamua i le Atua, fai se tatou lotu, seia o tatou ave le viiga ma le faafetai i lo tatou Atua i lenei aso, ia ona faasolo loa lea o a tatou polokalame, ia se i tau lava i lona iuga. Ia, o lea la ua tapena le pese e amata ai le tatou lotu. Ia tatou tapuai atu i le Atua. Thank you. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Atua paia e. Mamalu ma silisili ese lava lau afio. O le Atua alofa fua ma le alofa mutimuti vale lava oe. Matou i ai filemu i lenei vaega o le aso, le amataga o lenei vaiaso. Aemaise foi ua matou i ai i le masina lona 11 o lenei tausaga. Ua matou tulalata foi i le faaiuga o feau ma galuega o lenei tausaga na matou ola mai ai i le amataga seia oo mai i lenei aso. Faafetai le Tama e. Ofo lava o matou loto le Alii e, pe a o matou manatu i le umi o la matou savaliga nei, i le alofa laveai o lau afio i so o se ala. E le feagai i matou o tagata agasala ma le mamana ma le silisili ese o lau afio. Ae peitai matou te olioli ma fiafia aua o le Atua alofa lava oe, e atoatoa lou faamaoni i feagaiga na e osi ma o matou tama anamua, pei ona aoaoina mai ai i matou e tusisa o lau afio, o lau Tusi Paia. Matou te faafetai ai i le Alii e, auā ua e faapalepale pea i o matou ola. Manuia uiga eseese le Alii e o lo o e foai mai ia i matou o lau fanau. Malilie o matou manao i manuia i la le tino, o mea e tausi ai lo matou ola. Ae tainane foi o lo o lotolotoi pea i o matou ola taitoatasi le agaga o lau afio. O i ina o lo o maua ai le alafua e tapasaina ai o matou ala. E ui ina itiiti lo matou faatuatua ia te oe, ae faafetai le Tama e, aua e te le faagalogaloina lava i matou ona o le galuega silisili a lou Agaga Sa mo i matou. Faafetai. Faafetai auā ua goto atu le la i la matou folauga i lenei aso. Alafai i matou i le taeao, ola pea i matou i le alofa o lau afio ma lau tausiga i lenei aso atoa sa feagai ai ma feau ma galuega. O e sa usuai i galuega i le taeao, toe taliu ua foi manuia i o latou aiga, ae tainane foi o e ua amataina galuega i lenei aso ma lenei vaega o le afiafi. Faafetai ona o avanoa o au faamanuiaga ua e tuu mai e galulue ai, saili ai ou tamaoaiga e tausi ai lo matou ola i la le tino. Faafetai. A o le matou faafetai foi le Alii e, aua ua e le tuunai matou i le lalolagi nei ona e faagalogaloina lea, a ua e saili mai pea ia i matou e ala mai ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. O lona maliu ma lona toetu, viia oe le Tama e, aua ua maua ai le ala matou te sao atu ai i le ola ma le malo o lau afio e pei ona tausini nei i ai tagata kerisiano uma, o e faatuatua ma talitonu i lau afio ma lou alofa. Faafetai ona o le faasoa mai o ou tamaoaiga e ala i manatunatuga matou te maua, e le gata o tusitusiga, faasalalauga eseese o lo o matou aoaoina mai ai ni mea e aoga mo lo matou ola. A o feiloaiga foi ma nisi o matou aiga aemaise o uo ma e masani, matou te fefaasoaai ai o manuia le Alii e ala i lagona eseese e talatalanoa ma o matou maua ai le fiafia, ia aemaise aoaoina ai i matou i ni mea fou le Tama e. O lau faasoa lava lea e tausi ai i matou. Faafetai. Aoaoga le Alii e a lou Alo o Iesu Keriso e pei ona matou faitauina i au Afioga Paia. Viia lau afio aua o mea uma lava ua e tapena mo so matou leleiga le Alii e. Matou faitau ma malamalama i ai, ma ia olaina e o matou ola, ina ia o matou iloa ai ona matou auauna ma le le faitautaui le Alii e i luma o le sigafaga mamana a lau afio. Viia oe le Tama e, aua o mea uma lava ua e tapena mo se ola manuia o lau fanau i le lalolagi nei. Matou mafaufau le Alii e i lo matou faatauvaa, ma asiasi ai lea i luma o lau afio. A o le tatalo e faatoese ia te oe, ina ia e alofa ma ia e faagalogaloina o matou leaga, ma ia e faamagalo mai ia i matou. Mea ua matou le faia, ae sa matou iloa ma manino o ni mea e ao ona o matou galueaiina ma faaleleia, a ua o lo matou augatata ma le musua i o matou loto ma o matou mafaufau, ia le Alii e faamagalo i matou, pe afai ua o matou le faia ma le faamaoni o matou tiute i le lalolagi nei. Matou faalogo foi i nisi o lo o latalata ma o matou mafuta i ai, ua pesia i ea o faamai e pei ona lailoa ai le soifua ma le ola o ou tagata i le lalolagi atoa. Matou tuuina atu i lau afio i latou uma lava, o e pele i o matou loto ua aafia i faamai, alofa le Atua ma ia e faamalolo ia i latou. O e foi ua alafai mai i faanoanoaga le Tama e, ona o le malaga a le maliu ma le oti, tatalo le Tama e ina ia i ai le faamafanafanaga a lau afio, ma ia e utuina o latou loimata maligi, aoao atiliina pea i matou aua o le matou oti o le ola lea, i o matou loto talitonu atu i lau afio. Le Alii e, faamolemole, se ia e mafutaina ou tagata o galulue i lenei taimi o le aso ma i matou foi, vaivai ma valelea i matou, aioi ma faamaulalo ina ia e alofa, foai mai au meafaigaluega i so o se ala lava le Atua, aemaise o upu, o manatu, o lagona, matou te tautatala ai, ina ia maea a matou tiute ma auaunaga, a ua i ai so matou aoga e tapena se viiga mo lau afio le Tama e. Fesoasoani mai le Alii e, ina ne i faaosoosoina i matou, a ia e foai mai au meafaigaluega e faatoamalieina ai o matou loto, Tutumau pea i matou i le filemu e te finagalo i ai, ina ia o matou iloa ona tau faasaga atu i faaosoosoga, ina ia aua ne i manumalo ia i matou. A ia o matou iloa lava ni ala le Alii e faia ina ia viia ai lau afio. Matou tuuina atu ia te oe lenei po ua mamalu mai. Faigata matou te le mailoa. Matou vaaia foi le fofoli mai o timuga le Alii e. Aua matou te muimui, aua matou te faapea ane ua leaga le tau, a ia o matou olioli ma fiafia e vivii i lau afio, auā e te saunia lava mea mo le leleiga o i matou o tagata. Matou vivii ai i le faafetai ia te oe, ona o mea ua e faia mo i matou. Ae fesoasoani mai, ina ne i susu o matou tino maua i matou i faamai, ae foai mai ia i matou le faaeteete ma le mataala, ina ia o matou tapena lava ni ala e tausia ai matou o matou lava ola, nai lo i le pesia i faamai, ona faigata ai lea ia i matou. Fesoasoani mai oe le Tamai. Ia, o lena la matou tatalo ma le olega. O e o lo o faigata pea ona liliu atu i lau afio ma lou finagalo, ia le Atua faamolemole, le mana o lou Agaga Paia, ina ia musumusuina pea o latou lagona, ina ia matatau ia te oe. Se a sa matou tala o le a fai i lenei aso ma se upu matou te gagana ai ia matou polokalame, le Atua faamolemole fesoasoani mai oe i lo matou vaivai. Agalelei lau afio i le taape ma le salalau o lo matou atunuu i so o se tulimanu o le lalolagi nei. Faamanuia e lau afio a latou sailigamalo, aemaise foi o ala ina ia matou iloa ona vivii ai pea i lau afio. Lena le matou tatalo ma le olega. Tuuina atu faatasi ma manatunatuga lilo i totonu o matou loto le Alii e, o lou lava finagalo ina ia faatino ma faataunuuina ai pea. Ma ia viia ai pea lau afio, ona o Iesu Keriso le Alii le matou Faaola ua ala atu ai la matou tatalo nei. Amene. Pe aunoa ma oe, Iesu e, o lou faamoemoe, na e aapa mai, ma taitai atu, i manuia e tele, ua e saunia mo au. Faamalolosi i lana galuega, e tauia lava oe ma lou tautiga. Onosai pea ma ou loimata, le ola e faavavau, ua ia saunia. Lou aiga ea, e faamalolosi, o manuia i le lagi, ia fai lea ma tofi, mo oe ma au, pe a tafaamaoni, palata mai lena aso, o le faiga totogi. Faamalolosi i lana galuega, e tauia lava oe ma lou tautiga. Onosai pea ma ou loimata, le ola e faavavau, ua ia saunia. Faamalolosi i lana galuega, e tauia lava oe ma lou tautiga. sai pea ma ou loimata e ola faavavau ua ia saunia. E ola faavavau ua ia saunia. Ia, mautu atu ia i lagi i le Atua, tolu tasi paia, lona lava mamalu ma lona viiga, ia e pei ona o tatou osiosi ai nei ala i le tatou faigalotu e tatalaina ai le tatou mafutaga i lenei aso. Ia, ma ia logomalie i lana afio le tatou taulaga osi, ia ina ia to ni manu, e le gata i faiva o lo outou fitaituga i ai, ia a o le siufofoga o le taeao fou ma lana auaunaga i lenei aso. O le agaga faaaloalo, faafeiloai ma faatalofa atu ai i le paia o lo tatou atunuu, e le gata i lo outou paia ua mafuta mai ma o matou lea ua tatou feiloai ai ma tatou mafuta i luga o le Facebook Live ma le YouTube. Ia tainane foi nisi o latou faaaogaina ia apps o lo o mafai ai ona maua lenei auaunaga. Ia, ae o le lautelega foi o lo tatou atunuu i vaega eseese o le lalolagi o lo o saili malo ai, ia aua le manuia o aiga ma fanau. Matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Talofa, talofa, talofa lava. Ia, malo afua ailao ua maua i lo outou soifua. E i ai le manatu o lo o toamalie pea amataga o galuega o lenei vaiaso fou, o le amataga o lenei masina o Novema, tatou tulalata foi i le faaiuga o lenei tausaga. Ia malo le folau, malo le pale, malo le tauatai. E ui lava ina lualuagia la tatou folauga i le tuga, ia ona o faamai e pei ona fano ai le lautelega ma le anoano o le soifua i le lalolagi nei, ia e faafetai i le Atua, aua ua le faapenaina i tatou, ae aua la ne i galo, tatou manatu lava ma loto maulalo i luma o lana silafaga paia, aua e le o se tatou amio ua tonu, e le o se tatou faatuatua ua tele, ia, ae uiga eseese lava le faaali mai o lona alofa ia i tatou, ua mafua ai ona ola pea ma soifua i tatou e oo mai i lenei itula o le aso. E ao ai lava la ia i tatou ona o tatou manatunatu mamafa, ia, ina ne i faatamala i tatou i se itula po o se ituaso ma se taimi, ia ona le au lea o lo tatou folauga ma le faamoemoe ina ia maua pea e i tatou le manuia. Ia o le Atua na te taialaina i tatou ma o tatou manatu ma lagona. E a manatu foi i le lautelega o le lalolagi nei, e le na o lo tatou atunuu. O lo o i ai le tulaga lena o le faatalatu i togafitiga e puipuia ai i tatou mai faamai. Ia, ae tatou tatalo pea, tatou tatalo mo i latou o lo o i ai le loto ma le agaga lea, ina ia toamalie ma ia maua le filemu ma loto faamaulalo ina ia agai e togafiti, fai puipuiga. Aua e pei o le mau lava o lo o talitonu i ai nisi, ia ma le, o le agaga foi lea, e pei e tau lilifa i ai le talitonu, a soo le tui o tagata o le lalolagi atoa, ia, o le a mafai ona saogalemu mai ai vailaau i o tatou tino e tetee ai, ia, ma faasagatau atu ai i le malosi o le siama, ia, po o le vailusi. Ia, ae o lenei taimi, ia, o lena ua oo atu sa matou faafeiloai i tu tetele i le tafatolu o sa ma faigata o lo tatou atunuu, nuunuu atu, nuunuu atu aua ua uma ona tofi e tausia, e le gata o le itu faaleagaga, ia, o feoi o le talalelei, o tamasa o le lagi, o la latou faiva lea. Ia, e faapena foi i paia faale-atunuu, o lo o i ai lava tulatoa ma tulatia o le atunuu, failauga totofi, o faleupolu, tootoouli ma tootooau, Ia o latou fatuaiga tausi lea e tausia sa ma faigata ma mamalu o lo tatou atunuu. Ia o paia foi faale-Malo, ia o e ua taitaia faigamalo ina lua o lo tatou atunuu o Samoa, ia o le latou galuega tausi lea. E tau lava ina o matou faafeiloai atu i ai ma se i pai i le si'a a le Tuiatua ma o matou faapea ane, malo afua ailao ua maua ma matou faafeiloai atu i le agaga faaaloalo. Talofa, talofa lava. Alo maia, o le a mafuta atu foi la outou auauna o Soifuaina ma Tuilaepa i lenei fa itula, tautua lo outou paia e ala i ni a matou polokalame. Ia, afai e paopapa i sa outou faafofogaaga, ia momoli i nuu e leai ni tagata soifua o ola ai, ia so matou faimea faatumutumulima e tapena ni polokalame aua le faafiafiaina ma le faatoamalieina o outou finagalo. O le taimi ua tulai mai, ia, o lea ua toe 22 minute ona ta lea o le itula e 7. Ta atu le pese lea e faalautele ai se ma faafeiloai siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa ua mafuta mai. Se ma Sia tamalela taualaga mai Ae se i usu atu e fai o se suavai Taolota otooto ma e tilotilo i ai Le ua e se e tisoloa Aiga e alu atu lea i se aiga O loo fai se lotu ae fai e se tausamiga Ua emo le manava na o si toeaina Le lale ua mate lai Ina fai mai sau faaaliga ma sau filifiliga E moni e alava ita E te talanoa, e te leiloa Manatua le taualaga no oa. Tau felefele alii o lou manao Pe te taatua pe te fia o au Ua e whamaualuga le poto ua e maua Leai ma sou faautau Taua avea oe ma fili o le faifeau O fai ma fai a ona o amioga le tatau Mapule o le aumoe malofi e kaupoe Ae inosia ai lava oe Ai mai sau faaaliga ma sau filifiliga E moni e alava ita E te talanoa, e te leiloa Manatua le taualaga no oa. Tafa mai ata o le maveao Anu o le vao ua vavao O lou pito i e toga falo Ma atoa taoto ifo O ua e pupula vale i le po atoa O fiu o lou tina i lou faasopoa O lou fia viia ma lou fia iloa Ae inosia ai lou igoa. Ai mai sau faaaliga ma sau filifiliga E moni e alava ita Pe te talanoa, pe te leiloa Manatua le taualaga no oa. O ka o ka lauhani, o lauhani faasilisili, o te faatusaina i se apa e lapi. O se pisupo sili, o se masikeke mai Fiti, o sina sapasui, o ni tamato maniki. Afai lava ua tonu, e ua tonu i lou finagalo, tafaaipoipo, avane i le malo. E leaga o le taatua, e tele ai le tiapolo, e fai sau pepe, o le pepe o le pō. Ha, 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 e, e, e. Sauia la ia ma lou loto tele. Fiafia mai ma e ataata pe, seia pesepese atu i le ea. Seia pesepese atu i le ea. Ia, o tulaga uma lava e pei ona i ai le tatou fesilafaiga foi ma le mafutaga i lenei vaega o le aso. O polokalame e pei ona fuafuaina i lenei aso, ia o le tatou Malo e pei ona masani ai i aso Gafua taitasi. Tala le itula e 7, ia ona fesootai atu foi lea i le afioga ia Vui Seigafolava Masinamua, ia mo faatalatalanoaga e masani ai i aso lua ia i Samoa, ia a o le aso Gafua lena ia i lenei atunuu o Amerika o lo o matou galulue atu ai. O le agaga e faafeiloai, e faatalofa atu ai i uo ma mae ma paaga e pei ona masani ai le siufofoga o le taeao fou, mafuta mai i lenei aso i le tautua a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou e ala i lana polokalame o le saafi a le faioa. Ia, e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i nisi foi o le atunuu ua mafuta mai e pei lava ona ou tautala i le taimi ua mavae o luga o le Facebook Live, ia e tainane foi o le YouTube e pei ona faaaogaina mai e nisi, ia ma ni app foi o lo o mafai ona maua mai ai le tatou polokalame e nisi, ia e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. E faatalofa atu ai i le faatasi mai o le tamaitai ia Rusia Pouoa, talofa lava, ia o tuafafine ia Tala Bailey, talofa lava Tala, malo le soifua manuia. E faapea foi ona faafeiloai ma faatalofa atu i le faatasi mai o Fuifui Muipu, talofa lava Fuifui. Gaoteote Taufetee Nele, talofa, malo lava le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. O le susuga ia Hamo Spasa Jika, talofa lava, malo. Fai Pele, talofa lava, malo. Maimoa ma matamata mai Sini, Ausetalia. E faapea foi ona faatalofa atu i le fetalaiga ia Nonu Saolotoga Nonu, talofa lava, malo le soifua manuia Chief. Ia, masalo o feagai ma i faiga talosaga i lenei afiafi, ia e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo i lau tofa. Faapea foi ona faafeiloai ma faatalofa atu i le mafuta mai o Puava Alefosio, ia faapea foi le tamaitai ia Rachel Togipau, talofa lava, o Iani Tui, talofa Iani, malo lava, faafetai le faatasi mai. E faapea foi ona faafeiloai ma faatalofa atu ia Gale Galu Mott o lo o mafuta mai, talofa Leonie Vaalele Feau, talofa, malo lava, faafetai tele lava i le mafuta mai. Faapea foi ona faafeiloai atu ia Iese Tupua o Vaaloa Sifuiva, talofa Vaaloa, malo, faafetai tele lava i le feiloai mai. Faafetai foi Leonia e tusa ai o faamanuiaga foi e pei ona momoli mai. E le gata i lea o le faafeiloai ia Leolaga Kuresa, Faaituala Aloese, e faapea foi le faafeiloai ia Lina Lui, talofa lava. Fofo mai Tulagi Segifili, talofa lava, malo, faafetai tele lava i le faatasi mai. E faapea foi ona faafeiloai atu ia Mou A Sang, talofa lava Mou, Silivale Tuatagaloa, faafetai tele lava Silivale, faafeiloai mai foi ma faamanuiaga. E faatalofa atu foi ia Kerisimasi Atilea o lo o mafuta mai. O le faafeiloai foi ma faatalofa atu i le uso ia Malaetolu Efu, talofa lava Tolu, malo le soifua. Sophie A Andrew, talofa lava Sophie, faapea foi Uta Taupau. E faatalofa foi i le faafeiloai i le faatasi mai ma le faafeiloai mai a Ruth Westerland. Faafetai, faafetai tele lava i le faatasi mai Pati le Laulu, malo lava, faafetai tele lava i le faafeiloai mai. Le Galo Tiusing, malo, faafetai tele lava. Lino Ioane, faapea foi Sau Leone Sam Collins, talofa lava, malo le soifua manuia. Faatalofa foi i le faatasi mai o Lole Malia Masinalupe, talofa lava, malo le soifua manuia Malia, tamaitai mai Safaatoa i Lefaga. Iupati Eni, talofa lava, malo le soifua. Faafetai tele lava i le mafuta mai, faapea foi ona faatalofa ia Jerry Vini, malo le soifua Jerry. Faafetai tele lava i lo outou faafeiloai mai. E le itiiti le agaga faafetai o lenei auaunaga i a outou saunoaga faafeiloai o faamanuia. Ia, o se manatu foi lena o lenei auaunaga, ia, ia i ai le manuia o le Atua i fuafuaga o lo o feagai ma lo outou paia i lenei aso. E faatalofa foi ma faafeiloai atu ia Vesi o lo o faatasi mai. Malo le soifua manuia Vesi. Faapea foi Victoria Fesolai. Talofa Victoria. Ia, Maria Soli, Fuatai Lua Manuvaesua, malo, faapea foi ia ona toe faafoi atu le agaga o le faafetai mo outou uma lava, ia, e tusa ai o lo outou feiloai mai ma le mafuta mai. Ia, e pei ona tautalai i le taimi ua mavae, ta le itula e 7, ia, o le tatou Malo e pei ona masani ai aso Gafua taitasi, se uo foi o lenei auaunaga, le afioga i le Tama Satuala, afioga ia Vui Seiga Folava Masinamua. O lea ua faatasi mai Faaituala Aloese, faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, talofa lava Faaituala, malo le soifua. Ia, tatou talafou mai lo tatou atunuu i Samoa i se taimi ona outou faafofoga lea i ai, ia, i le sui foi o le tatou fale ualesi nei o lo o i Samoa, le afioga ia Leilua Ame Tanielu, ia po o a foi ni taaiga o le amataga o lenei vaiaso, ia, i mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu. Ia, tainane foi, ia, le tapenapenaga lava foi a le tatou atunuu i le faiga palota laitiiti mo itumalo e 7 e pei ona outou silafia. Ia, o nisi na vaega e tatau lava ona update ai tatou i le tatou faalogo ma le faafofoga mamao atu, ia, i mea o lo o tutupu i le tatou atunuu. Ia ma nisi lava foi tala, ia, e o le a outou faafofoga i ai i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e ala i lana sui faasalalau o lo o i Samoa, le afioga ia Leilua Ame Tanielu, ia, i se taimi o muamua. Faaaliga faapisinisi, ia, mo se taimi, ia, pe a maea le pese lea, o le a toe taina atu aua la outou faafofoga mai. Tua ui le faitotoa. te ia lau vaai, se olaga fou ua e oo i ai. Ai o lou lalelei tele, le mafuaaga ma le faapogai. Le olaga e lelei, ae fai fuafua aua le fona fai. A e savali mai i le ala, o au sikaili pe se teine o se ata. Sa o le logo mo se fautuaga, puipui lelei, suga lou olaga. Vaai ai totonu o le pā, teine ua ova tele lou ola. Faatitino i se vale matua, suga ua peia o sou toalua. Ai o loo tele ni tupe, i ou manatu lilo ai le fuafua. Ae galo ni mo i lau susuga, o le tamaloa fai lona toalua. Vaai ai totonu o le pā, teine ua ova tele lou ona. Faatitino i se vale matua, suga ua peia o sou toalua. Ai o loo tele ni tupe, i ou manatu lilo ai le fuafua. Ai galo ni mo i lau susuga, o le tamaloa fai lona toalua. A e savali mai i le ala, o au sikaili pe o se teine o se ata. Ta o le logo mo se fautuaga, puipui lelei, suga lou olaga. A e savali mai i le ala, o au sikaili pe o se teine o se ata. Ta o le logo mo se fautuaga, puipui lelei, suga lou olaga. O lea ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e 7 e pei lava ona logologo atu le tatou Malo, ia, pe a ta le itula e 7, ia, ae faafiafiaga au faipese e molimoli atu, ia tuuina atu aua le faanofogofieina foi o lagona ma manatu, ia o lo o i le tagata lava ia. O a ni tulaga na i ai savaliga o lenei aso, pe sa faigofie, pe le i faigofie foi, ia, ae i ai lava le manatu, o isi ia vaega e auala atu ai sina faigofie, pe afai e le i faigofie, o pesega, ia aua e komumu komumu lava le loomatua i le toeaina. Ia, o mea foi o toeaiina e tele lava latou togafiti eseese e faamalie ai le loomatua, pe afai e iloa o la sa sese sao le mea la e le fiafia ai le loomatua. A, ia e te i lava si loomatua i le tu sasae ane i luga pakatu le faataupati. A, ia na faataga faapau lea o le ie, aua o le mea moi lava lena. A, na te i lava lea ua faataga faapau le ie. Ia a mea foi o tina se ese le faasee gofie. A, ia o lenei lava mea o le pau o le ie, a ua te i lava ua ea ai lava le aka latou ia ma te i lava ua galo atu le, le le fiafia ua ai uma e le loomatua le, e le toeaina le fasipulini na totoe mai le toonai ananafi. A, tulaga la faapena, e aoga ai foi mea ia o pesega. Aua e tele lava maanoanoa aikia nunumi na toeaiina e faapele ai le loomatua pe afai o la e iloa e le toeaina, e sao lelei lava si loomatua i le mea la e ita ai. Sa tatau lava ona aumai se mea e vavae lelei ai sina fasipulini a le loomatua ia. Ia ua o nai mea faapena, e matuai gegefu ai lava le aso atoa o le isi. Na pei lava lea o se mea ua matuia foi lea ua tupu. Ia e tatagi atu loa sina pese faapea, ia o aikia la toeaiina, vave tele aikia ma mafaufauga o tama na, ia e faaoleole ai tina o aiga. Ia ae se i ita la le tama i si loomatua, ioe, ia e fiu si loomatua e a foi e tau fatu ni aitia foi ia e tau faapele ai. Ia aua o le ituaiga ita la lena, ia o le mea moi ia, e leai e le taofiofia foi lava manatu leaga o lea ua oo i ai le talanoa. Ia na te i lava lea ua alu i le potu tuu valavalaau mai ai si loomatua, se o uiga uma lava na. O la ua leva ona tea le ita, e faataga faamoimoi lava. Ia, ae leaga la e le o toe valia ai foi nai loomatua i aikia na a tama sese ia. Ioe, o lea ua toe 6 minute ta le itula e 7. Ia, ae tatou faalogologo i nai pese, ia, e faatalitali ai le taunuu mai o Vui, ia ona usi mai foi lea o la outou faafofoga i ni mataupu foi o le a faatalatalanoa i lenei afiafi. Usi mai le faafofoga. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, DJ Uchida. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see a brand new shining star. They hear a choir sing a song, the music seems to come from afar. Hark now, hear the angels sing, the King was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear a child, not a single room was in sight. By upon the final little noon, in stable all for alone. And in a manger, golden dog, Mary's little boy was born. Hark now, hear the angels sing, the King was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. A long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music seems to come from afar. Hark now, hear the angels sing, the King was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear a child, not a single room was in sight. By upon the final little noon, in stable all for alone. And in a. manger, golden dog, Mary's little boy was born. Up now, hear the angels sing, the King was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. O lea ua toe 2 minute ona ta lea o le itula e 7. O lo o talia pea ia le tatou uo e pei ona masani ai i Aso Gafua. Ia ae o lena sa outou faafofoga mai ia i se tasi foi o alii pese ua iloga foi lona tulai mai i lenei vaitau i le tatou atunuu, ia le alii cowboy lena o Sam Tukun, ia ma lana faafiafiaga lena faakilisimasi, ia e pei ona outou faafofoga mai ai. Ia aua o taimi lava nei ua lalata foi le Kilisimasi, ia ua faalogoina ai foi musika faapea. O lea ua amata ona faasolo ia le toe foi ai a Pati Vaega Faaupufai e lua, o Vaega Faaupufai tetele ia o lo o i lo tatou atunuu i nei aso i ona vaega o lo o i tulaga o upufai o lo tatou Malo. O le Vaega Faaupufai o lo o puipuia le aiatatau a tagata, ia ma le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua tulai mai i le foe o le taitaiga o le tatou Malo. Lea la ua manino foi i la outou matau i ai i lenei vaitau, ia lea ua toe foi agai i tua i itumalo ia e 7, faaauau i ai ia le faalauiloaina foi o fuafuaga a lea vaega ma lea vaega, ia i tulaga o le taitaiga o le tatou Malo. E pei e le i ano tele i ai le HRPP i taimi muamua. E pei o le isi lea vaega sa mau upu ai le HRPP e faitio ai i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Manatua foi sa alalaga e faapea, e le o se mea na masani ai Samoa lea mea o le road show. Ia, ma nisi lava manatu sa faifai ma faitio ai i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Fea o i ai i nei taimi? Ua leai lava ma se lagona o se faitio i le itu lea, i le itu lena. Ou te manatua na i ai le isi au polokalame na ou talanoa ai, leaga e pei ua avea foi le agai i tua o le Vaega Faaupufai a le HRPP ma mea ua mau upu ai foi supporters a le FAST ia, ave le latou faitioga ma upu e faapea ua kopi, ua faataitai, o lea foi ua o. I lou la lagona toatasi, e leai e le se mea leaga, e le se mea leaga. Leaga o lea faatoa oo lea o Samoa i le faatinoga o le auala lea e agai ai, e le o ni faatosina, ae o le momoliga o la latou mau ma la latou manifeso pe a pale i le taitaiga o le faigamalo ina ia malamalama tagata. E le tuliloaina la na o le TV po o le leitio ia ma ni kilipi e tuu i luga se live i Facebook po o le YouTube. E leai a faapea o faapena ona fai, ae o le isi lava itu sili ona taua ma se fuafuaga atamai, o le follow up i ai i le tulaga lena ma o tino. O lelei lava i le mea e mananao e ia malamalama i la latou feau lea e tau faamalamalama. Le isi lena auala o lo o faatino e atunuu tetele nei, tai pei foi o lenei atunuu. Le taimi foi o le faiga o campaign e pei ona i ai Pelesitene o lenei atunuu, sa faapena ona fai. O le faiga la o le o le campaign lea ua ma le faalauiloa o manifesto, e pei e le o toe agai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i la latou roadshow ma le faatinoina o le roadshow sa i ai i le amataga, a o foufou mai le palota lea na faatino i le aso 9 o Aperila o le tausaga lenei 2021. O le muamua sa agai e faalauiloa la latou manifesto po o le anavatau. O a mea o le a tulai mai ona latou faatino lea. O le a faapei ona fai le eleele, o le a faapei ona fai le vagimogimo, e faapena i le gataifale ma le sami. O mea na sa agai muamua i ai. Le luga la lea ua alu ai nei, e manatua la, sa folafola mea na, ae sa taumate tuu i le tatalo anapogi, sa taumate pe manuia la latou faiga palota. Ua alu alu la suaga o le vaatele lea ua manuia. O le eseesega la o le muamua ma le lona lua, o le taimi lenei, o lea ua tulai mai o le Malo. Lea la ua agai e le gata ina polili le mea sa ave muamua, a ua toe faatino ma toe talai atu mea ia o le a foufou e fai ma faatino ina ia manuia lautele le soifua o tagata. Lea la faatoa pale mai le HRPP e o e faatino le mea lea. Ae matau atu, o le matua tulaga ese o la latou o lea o ai. A pisa mai le faatuatua le tua i le Atua Samoa ua tasi, po o le faigamalo i le taimi lenei i ni mea e faalauleleia ai le vai, o atu le HRPP, ta'u i tagata e pepelo e le taunuu. A faapea mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o le a pa'u le tau o le a, o le a maualalo teisi ane le tau o le a, ae o atu le HRPP, ave i ai faitioga. Ma le upu lava lena, e le tatau ona faapea ona fai e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lea ua faamalamalama le miliona na tauave muamua. Ma le mafuaaga ua le mafai ai ona tino mai le tino i tupe lena, lea na pisa ai i le amataga. Manaia le faamalamalamaga o le mafuaaga, aemaise o le tino i tupe e amata ai la latou fuafuaga lea. Lea ua amata ona tau atu. Ae fai mai le tala a i latou o lo o puipuia le aiatatau a tagata, e tala pepelo, e le mafai ona tupu le mea lena. O le o la lea ua o ai, ua uma le ia upu na sa pisa ai i le fono lea na tea atu nei, lea ua tolo nei. Ua uma le pisa ai i totonu o le Maota Fono, e le mafai ona tupu, e tala pepelo, e leai ni tupe. A o le a le mea lea ua pisa i le taimi lenei? Ua sa'i fai mai, sa le tatau ona faatino e le faigamalo lea i ai ia le tofiga o komiti a itumalo. E tatau lava ona tuu i itumalo ia e piki a latou komiti. O le isi mea, o fuafuaga ia ma mafaufauga ia o tulaga sa tapena e le HRPP, lea ua kopi i ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le taaofaiga i manatu o le saafi o le faioa o lena mea, e leai lava se eseesega ma le nuu o Isaraelu i le taimi o Mose. E momoe i le muimui, e ala mai i le sa'i ma le faitio ma le taufaaleaga. Ioe. E pei e malie ai i lau faitau atu i comments a isi tagata e faapea, ailoga e momoe lelei nei tagata. Ah. Ioe. Tulaga na. O aga na a le nuu o le Atua i na ona po i le feagai ai ma Mose. E le fiafia loa ua leai lea, leai lea. Muimui. E momoe le muimui. E ala mai. Ala mai lava i le taufaaleaga ma le faitio. Ia e faafeiloai atu i nisi foi o le paia o le atunuu ua mafuta mai i lenei taimi. Faafeiloai atu ai i le faatasi mai o Lucia Tanupo, talofa lava. Faapea foi le tamaitai ia Maria Fatima Levale, o Julie Lupe Scanlon Uikilifi, talofa lava. Faafeiloai ma faatalofa atu i le susuga ia Iti Mariner. Ia e le gata i lea o le faatasi mai foi o le tinā o lenei aiga. Sau ma le request, ioe. Talofa lava, malo Losa, faafetai le tapuai. Faapea foi ona faafeiloai atu ia Seitula Robertson, talofa lava. O le tamaitai ia Seu Pepe Afualo, talofa lava Seu. Malo lava, faafetai tele lava i le faatasi mai. Ioe, e faapea foi ona faafeiloai atu ia Inosia, o lo o mafuta mai, talofa lava Inosia. Faumalo Suisala Onofia, talofa, malo le soifua manuia, o lo o mafuta mai foi le susuga ia Fogatia o Alii Latu, faapea foi le susuga ia Fatatoo, ia, Champini o le Aulo ma le Papaloloa, talofa lava, Champ. Tunu Mafono o Mara Oti, talofa lava, o lo o mafuta mai pea Yani Turi, talofa lava Yani, malo. O Ala Brown, Ianeta Seui, ia, o le susuga ia Safata Lapana, talofa lava. Mafutaga Lakisa, o le tamaitai ia Maria Ulugia, talofa, talofa lava mo outou uma lava i la outou faafeiloai mai. Sia Ana Semi, talofa lava Sia Ana. Tulou Togi, Pine Vaifale, Amelia Faamuana, talofa lava, malo le soifua Amelia. Lupe Matasila Tuiafiso, talofa, talofa lava. E faafeiloai foi le faatasi mai o Nana Ana, Mareta Albona Alfaio, Elisapeta Faatili, malo, faafetai tele lava ia te outou uma lava, ia ma nisi ua le maua lo outou faatasi mai, ia, e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Sitaki Seu Manutafa, o le tamaitai ia Sophie A. Andrews, talofa, talofa lava. Malo, malo faafetai tele lava i lo outou faatasi mai. Le foi ua feiloai mai ia Penine Sua, Suliveta Taivale. Ia, o lea ua 11 minute tea ai le 7, o lo o talitali pea ia le taimi e feiloai mai ai ma mafuta mai le tatou Malo, ia e pei ona logologina atu i le taimi ua mavae. O lea ua mafuta mai ia susuga ia Tulou, Tutolu Togi, faapea foi Alofa Tiai, talofa lava, Pito Timai, o le faafeiloai ia 1 Iuni, Petelo Matapula, faapea foi Sitaki Seumanutafa, talofa. Malo le soifua. Faafetai tele lava i lo outou faatasi mai. 12 minute tea ai nei le itula e 7. Ia, o le pese na talosagaina e le tamaitai o Losa. Se mai le faafofoga. Ai. 16 minute te ai nei le itula e 7. Ia, pesepesega lava o le Kerisimasi, e pei o lea ua amata ona molimanao mai foi i ai le tatou au mafuta. Lea la na momoli atu auā le manaoga foi o le tamaitai o Losa, ia tainane foi o le fita faafogafoga mai a le paia o le atunuu, ia te outou uo ma paaga a lenei auaunaga o lo o mafuta mai i vaega eseese o le lalolagi nei o lo o outou saili malo ma afifio ai. Ia, ae malie la le isi comment lea na ou maua atu nei a o usu mai le pese lea. E pei o lo o faapea mai le tamaitai ia Victoria Fesolai, e faamalie mai pei ua na tau le mate'iaina po o ai e tutusa pau maua ma Tuilaepa, pei maua se masaga. Ia, sole. Pau la le mea lea e faanenefu i lou mafaufau, leaga ou te le iloa po o ai Tuilaepa lena e faatatau i ai le saunoaga Victoria. Po o Tuilaepa foi lea e pisa nei i lea avea ma taitai o le Itu Agai, ia po o Tuilaepa le afioga i le faatonu o lenei auaunaga. Ia, ae a faapea lava o fea lava o Tuilaepa ia lea e te mina agai i ai, se faamolemole, se i kuluku fuafua ea lava. Ae faafetai, faafetai tele lava i lea faaeaea. Ia, faafeiloai atu i le faatasi mai o Agaese Solia, faapea foi Ta Fesilafai Henry Tui, o Akenese Taufa, faapea foi Sulu Faleese Sagapolutele Palelei, talofa lava. O lo o manao mai i le, ia atonu o lena ua maua e le IT ia le pese foi o lo o finagalo i ai ia susuga ia Sulu i Faleese. Puava Alefosio, malo lava, faafetai tele lava i le faatasi mai. Taimalelagi, Laisa, le aupepe o lo o mafuta mai, malo lava, e faapea foi Muliau Teo, talofa, talofa lava. Annie Heather Taito, talofa. Faapea foi ona faafeiloai atu ia Faitoaga William Soloi. Ia, Ia lea foi la ua oo ia mafaufauga o le tatou au mafuta ia matou ava. Ioe. Ia lelei, o le mea sili lava o lo o i ai se vaega e fatu mai i ai outou mafaufauga. Ae faafetai tele lava. Ioe. Ia, masalo ae le i oo i le Kerisimasi, ia, ua i ai foi se isi fuafuaga, po o le a le mea o le a aveese, po o le a otipoo nai o matou ulu. Ia, o se mea e tau ina fai ai foi lea ma fiafiaga ia te outou i lo outou silasila mai. Pe lelei na oo faapena matou. O lea ua 20 minute te ai nei le itula e 7. E le o maua lelei lava, ia masalo po o pisi foi afioga ia Vui, ia i tulaga o tapenaga foi o fonotaga e pei ona i ai i totonu o le auaunaga i le Vaega Faaupufai. Faale maua lelei atu pei ia nisi foi o le atunuu i o latou finagalo e pei e faasoa mai. Ia ae o tulaga na e pei e tau manatu i ai i le faasologa o tapenaga o le faiga palota laitiiti i lenei taimi. By elections o le a alo nei i ai le tatou atunuu, ia, i le aso 26 o le masina lenei. Faafeiloai atu ia Taisisi Fata Tamati le Lua. Ia, foi laua faatasi mai le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua. Talofa lava i lau tofa Mataafa. Ia malo, faafetai tele lava, masalo ua maea foi ia fuafuaga sa pisi ai. Ia faafetai mo le faatasi mai. E faapea foi ona faafeiloai ia Will Yandle, Sophie A. Andrew o lo o mafuta mai pea, Augustino Lilomaiava, talofa lava, Tulutulu Faumui, Taisisi Fata Tamati le Lua, talofa malo le soifua ma le lagi e mama, lau afioga soifuaina, faapea foi le Faatonu ia Tuilaepa, malo le faamalolosi i lenei afiafi, faafetai, faafetai tele lava Taisisi. Ioe, ia, o le fia maua lava o sina aoga manu o tumau le manava a le Atua i o matou tagata. Ia, vaeane foi le soifua i le afioga i le Faatonu, ia, o le mafuaaga lea. April Telo, talofa lava, faapea foi ona faafeiloai ia Mariana Masina, Fuarosa Muliau Maselii, o Matt Fiu, talofa, talofa lava. Malo, faafetai tele lava i le faatasi mai. Tulaga na, pei lava ona taumafai e faailoa atu, le eseesega o tapenaga o road shows e pei ona taamilo ai Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o le Faigamalo, ia ae tainane foi o le Vaega Faaupufai o le HRPP po o e o lo o aia puipuia aiatatau a tagata. O le a lava le mea o lo o fuafuaina e le Faigamalo ina ia lelei ai le atunuu, o atu le isi vaega e pei o le faaleaga le mea lea e i ai. E le tino, e le taunuu, o le a faafefea ona fai lena mea e le o i ai se tupe. O le a so outou finagalo i ai i lea tulaga roadshow? Se roadshow ea e atagia mai ai o tapena e ni mafaufau o lo o i ai i totonu i ina ni PhD, ni master degrees, po o ni bachelors. Lea e laulau vivilu mai supporters a le HRPP lea e lalafi mai tua o Facebook page, o lo o faapea mai e le ni tagata na aoaoina lelei lea ua tulai mai e avea ma Minisita o le Faigamalo. E lalau mai le ai fafasa le valelea. Ia, manatua foi, fai mai le aoaoga, le talitonuga ma le ioega faale-mataupu silisili, e faaaogaina e le Atua mea vaivai e faamaina ai e popoto. Ioe. 40 tausaga o tulai mai le faiga pati lea, lea e tulei mai i luga a latou PhD, a latou Master Degrees, a latou Bachelor of Arts, ia ma aoaoga lelei sa i ai o latou sui. 40 tausaga. O le a le mea na tupu? Le a le mea na tupu? Leaga a faapea mai i se manatu ona ua manatu le atunuu ina ia sui le faigamalo, o latou na mafua ai le suiga. Ae na faapei ona tupu le lagona lena? O tatou manatu ma o tatou lagona e mai fea? Atonu lava e laugatasia uma tatou i le tali, o le Atua na ia faatupu. O le Atua na ia liliuina. O le Atua na ia foaiina mai ia i latou uma lava na i ai lo latou loto e finau, sui le faigamalo. A mautu la ma maopoopo le faatasatasiga ma le faamaopoopoina mai o manatu na, tasi lava le tatou tali, o le Atua. O ai la na aumai e le Atua e suia le faigamalo lea? Tagata ia le ulagia nei e le HRPP ma e lagolago i ai. Tagata fai mai e le i lava le aoaoina, e fai mai ua loomatutua ma toeaiina toe o le fuli i le lua. Ia ua faaigoa mai ia grandpa, grandma, o a ni mea o le a omai e aoga i ai ua lakalaka le iuga o le olaga ma le soifua. E pule le Atua. Pule le Atua. E le faapea a matua le tagata ona uma ai lea o taimi o le Atua i ina. Uma ai le agavaa, uma ai le iloa na tuu e le Atua i lena tagata. E leai. E matuai faia e le Atua le mea e finagalo i ai o ia, ina ia faaalia mai ai lona alofa. Ioe. Ia. Toe faafeiloai ma faatalofa atu i le paia foi o le tatou atunuu. O lea ua mafuta mai la le tatou uo, o le tatou Malo e masani ai. Ia, alo mai la Samoa, o lenei o le a liliu atu i ai le tatou talatalanoaga ma le polokalame i lenei aso. Ia, soifua manuia foi, faatalofa atu i le agaga faaaloalo, ia, i le faatasi mai foi o lau Afioga. Malo le pale, folau foi i tuatuagia ma feau o lenei aso. Ia faatalofa atu i lau tofa soifuaina, faapea foi ona faatalofa atu i le susuga ia Tuilaepa. E manatu foi o le paia maualuga o le tatou atunuu, ia o le a le popo lava lea i se sa matou faamatalaga. Ae ona o matou lea o lo o i uta i le togavao i le taimi lenei, gauta o Malie ma Afega, o le ala lena o le faigata ona fesootai atu. Afai foi la ae alu alu te i ua oia le tatou mafutaga i lenei aso, ou te aso atu malu i pulega. A ua manatu, tulituli matagau le ufiesina ia i le tatou mafutaga i lenei aso, ia aemaise foi o nisi o mataupu o lo outou finagalo ai. I le agaga faaaloalo, faafetai. Faafetai. O le mea sili lava o lea ua maua atu, ia o lo o maualuga le aoina o le masina i le soifua auauna foi i lau Afioga. Lena foi ua maua atu, ia o lo o i luga lava o feau ma galuega e pei ona auauna tautua ai aua lo tatou atunuu e ala i galuega a le Vaega Faaupufai. Ia, o le a tatou agai ia i tulaga e pei ona i ai le mafuaaga foi o le tatou feiloaiga, ia ona o lena e tuagia i faiva. Vui o lea ua toe pisa mai le pisa a. A o le pisa lea matou te maua atu i inei, e pei e foliga mai o lo o foufou sa latou savali. Ia, o se savali e le atagia mai ai ni loto e lagolago i le faigamalo ma usiusitai i tulaga e pei ona i ai, ia a o loto e faaali mai ai le matuai tetee o tetee. Aumai se finagalo o lau Afioga i tulaga ia, ia ma se i faamanino i le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia po o le a lava le mafuaaga o le saga faapenei o ia foi auauna a le atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai atu Suefuaina vaeatu le faafofoga mai a lo tatou atunuu. O le upu moni lava ia, se o le matua faavalevalea o ia mea e fai. E le taugamalie i le faafofoga a le atunuu. Silasila foi, maimau pe ana faapea o ni tagata e neutral le latou tutū. A o le faalavelave, o tagata o le HRPP la e i totonu o le vaega lea o le PSA. E le sasi lelei pe ana faapea mai e o e o mai tua o le HRPP. Pe faapea mai o le PSA lea o le a liliu e avea ma Vaega Faaupufai e finauina ia nofoa o le Palemene. Leaga e le taitai ona paleni le, ia, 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 le vaai ma le silasila a le atunuu o i latou o mea o a foi o pro HRPP supporters. Ae omai e faaaoga mai le PSA o tagata faigaluega a le Malo. Ia o le fesili la, se Malo le HRPP? Se faigamalo le HRPP? O le uiga lea o lau faamatalaga Suefuaina, maumau fua le tatou taimi. A fia savavali oe savavali tetee, go ahead by all means, bring it on. Ia i le agaga faaaloalo. Ae le maumau fua le tatou taimi i le PSA ma latou mea ia e fai. Tatou agai tatou i le faiga palota. O le faiga palota e mau ai Malo. Ia, a o le upu lea o le o e fai mai, a ua alu fia alu le tagata i le PSA, lona uiga, e tatau ona aveese uma le gasu ma le gafigafi la e pipii ia te ia o le avea o se sui tauva, o se sui lagolago o le FAST, po o se sui lagolago o le Tautua, po o se sui lagolago o le HRPP. Ae tu mai i le ogatotonu, ona paleni lea ma sao ma amiotonu i luma o le silafaga a le Atua i le agaga faaaloalo. Malo, faafetai Vui, se i tatou agai pea i le tulaga lea i le vaega lea o le PSA. Aua o lea e maua atu nei e tele tausaga e le i totogiina ai, totogiina ai ia latou lesitala ma mea faapena. Faamata e alualu ia suaga a le vaatele, liliu i ai le faigamalo e una'i i tulaga na ina ia mafai ona faasalaina, atoa ai ma lenei. O tupe foi e a tagata faigaluega ia sa tipi mai pe tai $2, tai $3 ea. O le a se finagalo i ai o lau Afioga i se tulaga e ono mafai ona faamutaina ai lo latou naunau pea? Ia, e pei lava ona ou fai atu, e augata ia o lou taofi e talanoa i ai, e alu ai lo tatou taimi, upu moni lava. Aua ana faapea e talanoa mai o se, o se, o se, fai, o se vaega faaupufai, e lelei. A o le tatou talanoa ma alu ai lo tatou taimi e tatou talanoa ia latou lapisi. E tele tausaga, e moni ma faamaoni, e tele tausaga e le i, lona uiga, e tele le vaega e ao ona latou savalia ina ia faia ni a latou annual general meeting. Ina ia pasia ai a latou tupe ma vaega uma faapena, ona faatoa faapea lea e, aemaise o le toe totogiina o latou, o le latou behind lena i ai, 38 tausaga, 39. Ia pe 40 foi ia tausaga lena i ai. O lona uiga, e tele le suesuega e tatau ona fai i ai. Aua a fai nei e o atu nei ae PSA, a la e i ai se isi tagata na alu toe resitala le PSA. Ia o lona uiga e kulioso atu ae fai mai le tagata la na alu toe resitala le PSA. Ia fakalea ia, leai e le own ina e outou le igoa o au le upu le igoa o au ua leva ona taatia. A taatia loa le PSA, o lona uiga ua tauaunoa ma ua avanoa so o se isi e faaaogaina le PSA. Ia i le agaga faaaloalo a Suefuaina, pei o le uiga lea o lau faamatalaga, ne i taua lava ona o lou finagalo ina ia tali atu i vaega nei, a o lau lava tali manino lava, pei ona ou fai atu, ia, afai o i ai se faamoemoe o e savavali, by all means, bring it on. Ae le taofia ai le galuega a lea taumafai ina ia toe saga faamalosia ma saga faatumauina nisi nofoa se tele o le tatou Vaega Faaupufai a le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. I don't want to waste my time on rubbish like what these people are doing. I don't waste my time. Because leaga e le o se, o tatou lea tatou te i luga o le gaga o mea o a foi o Vaega Faaupufai, o Vaega Faaupufai e finauina nofoa o le Palemene, Ae tatou te le o i luga o le gaga ina ia finau ia, ia e faafinau tatou agai ia latou. Leai, o muamua e finau, ave le latou mataupu agai i le PSC. Tali le PSC ia latou, a le faamalieina, ia, ona o latou o le non-profit organisation. Ia, ona o la le ave i le SANCO, a, ia le latou mataupu. Talanoa ma le SANCO, o le SANCO la, leaga o le body lapoa, e talanoa i le Malo. Ae le talanoa mai le body tasi agai i le Malo. No, ua i ai lo latou faamalu ua uma ona fausiaina e le HRPP, suefuaina. O le faamalu la lea o le SANCO. A, a o le toatele o tagata la i totonu o le PSC, o ia o le PSA, ia o tagata o la lava, they are current employees of the government. A, lona uiga, o vaega la lea, e i lalo o le PSC. A o le vaega e le o toe faigaluega, o la ua retire po o le a lava le ituaiga tau sa faigaluega, sa avea ma tagata faigaluega a le Malo, e le toe lavea la latou i lalo o le PSC, ae lavea latou i lalo o le SANCO. Se vaai le tele o le galuega e fai, ia ona maumau ai lava lea o le tatou taimi, tatou te talanoa ai ia i nei i lapisi a latou. I le agaga faaaloalo, e faamalulu atu ai pei ona ou fai atu. E le, ou te le manao e maumau lou taimi ou te talanoa ai ia i lapisi a latou ia i le agaga faaaloalo. Malo, faafetai. Ia, o le mea sili taua o lea ua e maua tonu mai lava auga e mafua ai ona fesiligia. Ia, ona o le naunau foi, ia ina ia manino le faafofogaaga a lo tatou atunuu. Ae faamalulu atu foi pe afai ua maumauina lou taimi i tulaga e pei ona fesili atu ai. O lea ua faamavae mai se isi o taitai o le PSC. O le a lona mafuaaga Vui e tusa ma lou silafia, ona ua maea lana konekarate po o i ai se isi vaega e matou te le o iloa a o silafia e lau Afioga se i fesoasoani mai i so matou iloa? Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai ia Suefoina. Ia, ona o le tulaga lava ia ua uma lona, ua uma lana konekarate. Okay. Ae vagana ai e i ai nisi vaega e ese mai ai, ia, ua na o le, ua na o Auelua lava la ia e manino ma malamalama i ai. Ae faapea foi ia le PSC ma le tulaga e pei ona i ai ia e pulea ia tagata faigaluega a le Malo. Ia, ae o le tulaga lena e pei ona ou talanoa atu, o le ua faamaonia lava ua faamavae, ia o lona uiga ai ua le toe manao ina ia toe, lona uiga la e le toe reapply agai i le galuega, ia ona o la ua na silafia ua oo i le taimi ua tatau foi ona retire ia, ae se i te oo foi tatou e oo loa i taimi faapea, ia tatou agai loa lea aua nai o tatou aiga ma tulaga uma faapena, maua le mafutaga ma le toalua ma le fanau ma le aiga. Ia, i le agaga faaaloalo Suefoina e tusa ai le faafesili. Faafetai. O tapenaga aua le road show faaauau pea a le Vaega Faaupufai. O le a se isi laasaga o olioli mai mo lenei vaiaso i le faaauauina o le road show? Malo faafetai. O le aso Toonai o lumanai nei o le a faapea ona oo atu ai le tatou road show i i le Sagaga, Sagaga 4, ae pe lo ma le mea. Ia, e pei lava ona outou faafofoga i ai i saunoaga foi a le Afioga ia Vui, ina ne i alu alu ia la outou faafofogaaga moi foi i le faatalatalanoaga pe mai, ia ona o lo o maouta i latou i le togavao i a latou asiasiga e pei ona i ai, ia e faaleo lelei ai ia ala foi o fesootaiga i le upega tafailagi. Ia atonu o lea la ua motusia mai, ia e faamalulu atu ai i la outou fita faafogafoga, ia ma la outou matau mai i tulaga maaleale foi o fesootaiga, ia ona o le vaivai o itulagi o lo o i ai le tatou Malo i lenei taimi, atonu o le togavao, ia e faale malosi ai ia le wifi foi po o le internet, ia o lo o latou maua i lea vaega o le atunuu. Ae tulituliloa pea le agaga faafeiloai i nisi o le atunuu ua mafuta mai. E faatalofa atu ai i le tamaitai ia Ana Kose, malo le soifua manuia Ana, ua vaiseuga foi tatou te le o mafuta, ae faafetai i le Atua o lena e sologa manuia le soifua laulelei i lau Afioga, Ia, lea ua tatou feiloai i lenei aso, faafetai. Faapea foi ona faafeiloai ia Moevao Vaipou, o Toeaso nai Moamoa, talofa lava, malo le soifua. Faapea foi ona faafeiloai atu i si ou uso la ia Dover Motumotu Savaii Naya Fruin, talofa lava Dover, malo, malo le soifua, faafetai tele lava i le lagolago mai. Tom Wiki, talofa Tom, malo, faafetai tele lava i le feiloai mai. Ia le gata i lea, ia o finagalo foi e pei ona faaalia. Mati le Pule, talofa Mati, malo lava le soifua manuia. Ia, Amelia Faamoana, faapea foi Wili Aleki o lo o faatasi mai, Fuarosa Muliau Maselii, ia, o lo o mafuta mai pea, faafetai. Ia ma nisi lava foi o le atunuu ua le maua lo outou mafuta mai. Ia, e tata atu nai pese ia, ia, e, ia, o le pese mo le manao lenei a se isi foi o le tatou au mafuta, ia, o lenei o le a faatino atu se mea fafo. Maleifua mai Samoa, o iolia o mamala. Ai utu isi ui, ai sau sau i le moana. Ui salutia tatou i te auala. A o lea ua taula i fanua lo tatou Samoa e fifileu, ua to'a le tai, ua taupati mai le eleele nai o tatou a sa tagi tu'i mai. Faatuatua i le Atua Samoa, ua tasi sana ia nei. E toe afua ma toe tuli so tatou ai. Na tofia e le Atua Samoa ana mua. Na valoia e le tamaitai ona fanua. Ua tatua a ua lago mau mai Tiasa. Na saina mai le gasu mo se manuia. Samoa e fifileu, ua to'a le tai, ua taupati mai le eleele nai o tatou a sa tagi tu'i mai. Faatuatua i le Atua Samoa, ua tasi sana ia nei. E toe afua ma toe tuli so tatou ai. Ia, o lea ua uma ona motu mai le fesootaiga ma Vui, ia, a ua motu mai foi ma le fesootaiga ma le aufaipese. Ia, o lea ua fai atu. Samoa e soia le fetotoai. A Iesu ia tatou fealofani. Ua se toa tulai mai se tamaitai. O le sao faapito sa tofia mai i le lagi. Tele nai o tatua a sa tangi tuku mai. Whaatua tua i le Atua Samoa ua tasi sana ia nei. Ke toe afua ma toe tuli so tātou ai. Lau Afioga i le Palemia, o le sao faapito ma le Kapeneta. Alo alo a te faifai malu o faiva. O le Isaraelu moni e susu e le faamalama ma talotalo atu. Masuasu atu vai malu i si o fatu. Lau Afioga i le Palemia, o le sao faapito ma le Kapeneta. Alo alo a te faifai malu o faiva. O le Isaraelu moni e susu e le faamalama ma talotalo atu. Masuasu atu vai malu i si o fatu. Masuasu atu vai malu i si o fatu. O lea ua tulai mai le tatou taimi toe 14 minute ta le itula e 8. Ia, tatou tatalo ia ina ia toe maua se fesootaiga ia ma le afioga ia Vui. Ia, ae a faapea foi e leai, ia, faamalulu atu e pei lava ona ua outou faafofoga o saunoa Vui, faigata o lo o mao uta i latou i le togavao o tuamaota o le afioaga o Malie o lo o i ai le asiasiga a i latou. Ia, manatua foi o isi ia afioaga o le Tuamasaga o lo o finau mai ai nisi o lo o taumafai e tamomoe i le tofi faipule mo lea itumalo, ona o latou eleele. Ioe. Ou te manatua lava se tasi foi o sui o le Vaega Faaupufai o le Faamuamua Samoa, po o le Samoa First, o le afioga ia, ua ou le manatua le suafa matai o le uso lea, a o le suafa ia Michael Toivai. Ia, o lea la ua toe maua mai le fesootaiga ma le afioga foi ia Vui. Ia, alo mai pea i lau faafofogaaga Samoa, ia o le a se i faaauau, o lea ua toe lelei mai le fesootaiga. Ia, faamalo Vui i lenei taimi o le tatou mafutaga. Maua e pei ona e saunoa i le taimi ua mavae ona e fai si mao uta o tulaga foi o lo o i ai la outou asiasiga, ia e le afaina lava, e fai lava ma toe fesootai mai, ia ae faaauau ia le saunoaga i tulaga foi o le tapenaga o le tatou Vaega Faaupufai, ia mo lana road show e pei ona toe amataina i lenei vaitau. Ma le agaga faaaloalo Vui. Malo faafetai atu Suafaina. Ia ona ou fai atu ona o matou lea o lo o i uta, o lea matou te feoai e molimoli le tatou sui faatu, ia, e feiloai i aiga ma le afioaga, aemaise o le itumalo. Lea la ua faaletonu loa, pei lava o le vaalele le sau o le matou taavale e tautuli mai se avanoa. Ou te fiafia e faailoa atu, o lea matou te mafuta i le taavale, ia ma le tatou sui faaolioli, tatou sui faatu, e aoga foi lena, ia, le tofa ia Faalogo Ivans Chang Tong. Ia, o lea matou te mafuta, masalo o le a avatu i le avanoa lenei, tau lava ina fai atu sana tala faafeiloai i le faafofoga mai a lo tatou atunuu, aemaise ona aiga ma lona itumalo, e ona see mai ai lea ia i le faaauauina o le ta faatalanoaga Suefuaina pe a tusa ai ma lou finagalo. Ua matagofie tele lea fuafuaga e pei ona e saunoa i ai Vui, o se tulaga lelei foi ina ia faafetai foi ua maua se avanoa ma le sui tauva faaolioli, ia, e saunoa ai i tulaga uma o le tapenaga e pei ona i ai i lenei vaitau. Ia, e faatalofa ma faafeiloai atu i lau fetalaiga Faalogo, e tusa ai foi o lenei taimi o le tatou feiloaiga. Ia. Tamaiti o le Togala Uapi. Ia, tau fai faamalo lava le soifua manuia lau tofa po o lau fetalaiga foi Soifuaina. I lenei itula o le aso. Faamalo soifua, malo le lagi soifua. Aemaise foi le paia o Samoa pei ona faapea ona faafofoga mai ma sila maimoa mai foi aua foi le lua polokalame a seelua ma le afioga ia Vui. Ia, tau fai faamalo lava le soifua manuia, ia, alofaaga le mavae foi mo le tapuaiga foi a le tatou atunuu pei ona i ai na atunuu, ia, aemaise foi lou itumalo pele o Sagaga le Usoga. Ia, faamalo lava faafetai mo le tapuaiga, ia faamanuia tele le Atua e tusa ai foi ma le tapuaiga foi, aemaise foi o faiva ma tiute e pei ona i ai foi i na atunuu, aua se manuia o aiga, e le gata foi lea o le itumalo, ia aemaise le tatou atunuu pele o Samoa. Malo, malo faafetai. Ia, manatu lena ua e faafofoga mai, afai o i ai se fesili, ia, mai le autofa i le taitai o le polokalama, aemaise foi o le afioga i le Faatonu, le Susuga ia Tuilaepa Faafetai Sua, ia, atonu o le avanoa lenei, e le laumaua avanoa faapenei. Faafofoga soo foi le atunuu i lou faavalevalea i luga o le ea, ae manaia le, ioe, maua le avanoa lenei o le sui faatu. Ia, i le agaga faaaloalo o Soifuaina. Faafetai. Tasi ae foi le saunoaga Vui e tusa ai o siui o lau saunoaga, e leai o le matua pele ai i lo tatou atunuu lou siufofoga matagofie. Ia, ae faafetai i lau fetalaiga Faalogo, o lea ua maua se ma avanoa, ia, avatu ia le fesili. O lea na e tamoe muamua i le tatou faiga palota ia Aperila 9. Ia ua silafia uma foi e le atunuu, ia, e le i faamanuiaina. Lea la ua toe sauni lau foe aua ia le taimi lona lua. Ia, e mai se finagalo lava se naunauina ai e te fia tamoe ai pea aua le tofi faipule o lo outou itumalo, ia, mo le itumalo, o le a lava se faanaunautaiga lava i lou finagalo? Ma le agaga faaaloalo lau Faalogo. Faamalo faafetai i lau fetalaiga e tusa ai foi ma le faafesili. Ia, e pei lava foi ona manino foi le taumafaiga pei ona taumafai ai foi i le faiga palota tele ua mavae atu. Ia, o le agaga lava lea lea sa i ai i le faamoemoe, lea ua taumafai lava e toe faaauau pe toe faatino lea e tusa ai foi ma anavatau pei ona taumafai atu ai i totonu o le Vaega Faaupufai. O vaega lava ia lea sa ou taumafai i ai ona talu ai, o le finauina lava ia o tuamaota po o tualaoa po o eleele foi o le matou itumalo. E pei foi ona e silafia, ia o le nuu mavae lenei o le nuu o le Malietoa, po o le nuu po o le nofoalii foi o le Malietoa i le itumalo pei ona i ai le Sagaga le Usoga. Ia, a o lea e nofo lisi matou i le Malo i matou tuamaota ma tualaoa. E pei o le vaega lea lea sa ae ai se manatu ona e le o na ma le laina foi e le gata i lou afioaga o Malie, ia, e tusa ai foi o lea e nofo aitalafu le matou afioaga i le SLC, po o le Samoa Land Corporation, e tusa ai foi ma le lisi lea matou te lisiina mai eleele e tusa ma le 120 eka. Lea matou te lisiina mai le Malo i le taimi nei. So o le mea la lena lea na ae ai se tofa ia po o se manatu foi e tusa ai foi aua foi le i le taumafai atu foi i totonu o le faigamalo, e le gata i matou eleele, ia e po o se suiga fou foi, tatou fai se suiga fou, se Malo fou, ni pulega fou ma ni pulega lelei ma manuia, aua le manuia lautele, e le gata i le matou afioaga, ia a o le matou itumalo. Pei o le faamoemoega lena lea ua toe ae ai lava se manatu, ia gata foi lea o se tofa ae i nisi foi o tamalii, aemaise foi o failauga ia ma le lagolagosua foi o le aiga i Malie, e faapea ona toe faaauau ai le taumafaiga pei ona i ai. Ia, pei o se faailoa atu lea ma le agaga faaaloalo e tusa ai ma lenei itula o le aso. Malo, faafetai. Ia, o lea la avatu nai fesili a le Afioga i le Faatonu ia Tuilaepa Sua. Faafetai lau Afioga i le Faipule faaolioli. Faalogo. Faafetai. E, o lea e te lua taufetuli ma le pulenuu o le afioaga. O le a sau sila tagai i ai i le tulaga lea? E faigofie le lua aiga kuava ma le, ma le pulenuu o lo outou afioaga? Malie lava. Ia, e pei foi na silafia le, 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 le faafukusa ai foi ma le faafesili, aemaise le sila maimoa ma le sila faafofoga foi a lou itumalo, aemaise le tatou atunuu o Samoa. Ia, sa i ai lava foi nai faafitauli ma le, ma le, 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 le i tusa ai foi ma le taumafai atu i le faiga palota ua sola, i le faiga palota tele, va, va ai lea i totonu o le afioaga ia po o totonu foi o le nuu o Malie. Ia o le taimi nei, ua taoto uma le agatonu ma solosolomalie uma vaega uma. E le o toe i ai se mea o toe faaletonu i le matou va nofo ai, le gata foi i le afioga i le matua. E le o i ai se agaga faapea e faatauagavale i le igoa matua. Ua maea foi le soalaupulega foi ia i ma le faaiuga le a le, a le saofaiga foi o le, o le nuu i Malie, ua tasi ai le tofa ma le tofa ae, e lua lava sui o le, o le, o le, o, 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 o ai foi e, tau, e tauva le faiga palota pei ona i ai nei, o le sui o le HRPP ma le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ina ia maua pea le nofo lelei ma le nofo fealofani i totonu o le, o le afioaga. Pei o le agaga lea lea ou te tali atu ai ma le agaga faaaloalo, e leai lava ma se mea o faaletonu, o lo o nofo lelei, ia ma, ma, ma o lo o nofo lelei ma nofo fealofani le tatou nuu. E pei o le agaga lena ua le o toe i ai se, se mea o faaletonu, e pei ona i ai nai i, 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 le, i, le, i le taimi ua sola foi i le palota ua tea, palota ua tea. Ia o lo o lelei mea uma, tusa ai ma le faafesili ma le agaga faaaloalo, faafetai. Faafetai ia Faalogo, ia pei o le uiga o le tala, ia o lena la o lau silasila tagai i tagata o le afioaga, toalua outou, toalua, toatolu afega. O le a sau silasila ia Tuanai ma le lagolago i lau afioga i le faipule faaolioli? Faafetai. Faafetai lava mo le faafesili. Ia o le pei ona e silafia, ia ua i ai le sui lea ua tau, la ua toe faaopoopo mai i le, i le, i le tatou Vaega Faaupufai o le FAST. Ua i ai le uso lea ia Fata Ryan, lea ua toe faaopoopo mai i ai. Ia ona e, o lea la lea ua i ai le, le, le e, e valaau mai o lea sa matou savalia foi, ona o lea e, e, e agiga lava foi, ua fai sina umi o agiga i totonu o le gata o le afioaga, a o le itumalo e faapea, ua na o fata mea fou lava e alu e, e malolo au nei. Ia e mo le silafia le tatou faafofoga a le tatou a, a Samoa po o le itumalo foi o faapea ona sila maimoa mai, o, o au o le sui faavae. O le sui faavae o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, sa i ai, sa tauva mai le faiga palota ua sola. O le tusa ai la ma le faafesili foi i le va ma, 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 le, ma le va nofo ai ma, ma Afega ma Tuanai, ia ua maea ona matou feiloai ma le, ma le, ma le matou fesilafai ma matou faasoa foi ma le afioaga o Tuanai i le aso Gafua o le, o, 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 ua mavae atu i le aso ia Oketopa, i le masina lea ua mavae atu. Sa matou fesilafai ai foi ma matou faasoa ai ma aumai iva tusa ai foi ma le faamoemoe, ia sa matou faasoa ai foi ma le afioaga i totonu o le saofaiga a le nuu. O lea la ua e tusa ai foi ma fia e fia malamalama i latou e tusa ai foi ma ma faatulagaga uma foi ma anavatau foi pei ona taoto ai le Vaega Faaupufai, ia aemaise lava foi le miliona lea lea e vevesi ai le tatou e vevesi ai le tatou atunuu foi lele. Ia e pei o le agaga lea na ala ai ona maua ae foi le tofa i le susuga le le afioga le i le sui o le sui o le nuu ia Faalaeo, ia sa faapea ona tatalo mai ai pe maua se avanoa matou te feiloai ai foi i totonu o le fono a le nuu, saofaiga foi e Tuanai. Ia, o lo o taoto lelei le saofaiga a, a, a le, le va nofo ai foi ma Malie. E ui lava foi ina i ai lava foi nai a, nai faagaulemalie foi na faaoo mai ona o le va nofo ai i taimi ua sola e tusa ai ma isi foi nofoaiga sa i ai i le nofo i le, i le faipule. Ia, ae la ua taoto lelei ua nofo malamalama foi ma, ma, ma nofo manino foi. Ona o le naunautaiga lava ia, e le na o se faipule ia po o se fai, po o se tofi e i totonu e faasino ia Malie. O le agaga ia o le tofi e faasino i le itumalo, ia o le nofoalii lea o le Malietoa. E pei ona i ai afioaga o Malie, ia o Afega ma Tuanai. E pei o se tali atu lea ma le agaga faaaloalo, ia ae o lo o maua pea le nofo lelei ma le nofo fealofani e tusa ai foi ma le faafesili. Faafetai. Faalogo lau fesili mulimuli mo lau Afioga le sui usufono faaolioli. O le toatolu ai o outou sui o le FAST, e i ai se ono afaina o le maua ai o tatou o le nofoa o Sagaga 2 i le toatolu o sui o le FAST e tau, e a tauva ma sui e toalua, e ono afaina ai se avanoa mo le tatou aiga ma le tatou Malo fou i le toatolu ai o outou? Faafetai. Faafetai tele mo le fesili ona e taua le fesili. Ua tele foi tagata ua fesiligia ai au i le fesili lea. Ioe. E i la'u talitonuga, e leai se mea la a afaina ai le nofoa i totonu o le tatou itumalo, aemaise lava i le i le i le i le i le i le filifilia ai lea o se sui a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Mo le silafia, o le faiga palota tele lea ua tuanai atu, sa muamua lava sili le i le i le i le malie. A, tulua le malie. Sa muamua lava le susuga ia Seiuli, ia tulua ai ma Aualaivao a Patelisio. A, ia, e i foi la lau talitonuga, e le o i ai se popolega tele i palota i totonu o Malie. A e a foi, e lea lava e mafanafana lava ia e tusa ai foi, e i ai lava lau talitonuga, e tulai mai lava le sui o le FAST i le faiga palota lea laitiiti. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai. Ia, faalogo, o lea na e saunoa i le taimi ua mavae i le isi vaega tele lava o lou finagalo ua mafua ai ona e manatu e te umia ma e tautua i le tofi faipule o lou tou itumalo ona o tuamaota ma tualaoa. O lea foi la ua manino i le faafofogaaga a le atunuu, o lo o nofo lisi tagata o le itumalo i o latou lava fanua e pei ona e aumai ai eleele ma fanua o lo outou afioaga i Malie. Afai o eleele ma fanua totino lava o tagata ia o le afioaga, e faafefea ona tupu le mea lena o le nofo lisi? Se aumai lava se faapupulaga, na faafefea ona maua e le Malo ia eleele? Faamolemole lava ma le agaga faaaloalo. Faamalo faafetai e tusa ai foi ma lau faafesili. O eleele uma nei le e a foi e taumafai atu ai, o eleele ia lea sa ave e le Malo i le vaitaimi foi lele o Siamani. I le Westec. Sa ave foi lele le Malo ia i le Westec, sa i lalo uma i le Westec. Sa i lalo uma la, sa ave uma la i lalo sa fai ai le atinae koko. O le pulu foi lele o le gum tree lea sa, o atinae uma ia lea sa atinae e le Malo i lena vaitaimi. Ia ma foi, ma avatu ai lava le Malo, ia ma le toe, ma le toe, a foi, ma ua leai ni eleele ni tuamaota o le matou, le gata i le matou afioaga, ia ae le gata foi lea o le itumalo. E pei o eleele la nei, ua le gata ina ua le o toe faaaogaina e le Malo, a o lea ua latou suetupe ai le Malo i le pei ona i ai le Malo talu mai lava i lea vaitaimi e oo mai i le aso, o lea e faapea o lea ua sue ai tupe a le Malo, ae le o toe faaaogaina e le Malo e tusa ai foi ma fuafuaga pei ona faataoto ai. Pei o se tali atu lea ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai. O lea la e taumafai lava la lo outou itumalo i se auala e toe mafai ai ona toe faatino i eleele faaleaganuu, eleele nei i la outou finau. Po o le sao lea? Ia, e malie lava, e pei lava foi ona e ou te le o mailoa po o e silafia, ua uma ona faataoto le anavatau a le Vaega Faaupufai. Ia. E lo, o lo o faapea ona i ai totonu le i le anavatau lea, o le toe faamatuu mai o eleele, po o tuamaota ma tualaoa o afioaga, e le faapea e le o toe galueaiina e le Malo. O lea ua, lea ua faataoto mai le vaega lea i o le anavatau lea, ia e fuafua la i luga o le lagolago, pe lagolago le Malo pe leai. E, malo, Ia, ua e le talitonuga a faapea e le o lagolagoina le Malo, e leai la se mea la a lei fua ona tatou finau vale i ai foi lele i eleele, ia ae tatou te le o lagolagoina le faigamalo pei ona i ai, e mafai ona faamatuu mai nei eleele. Pei o se faalatalata atu lea ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai. Masalo toe tasi lava lea o se fesili mo lau Afioga i le sui usufono faaolioli faalogo. O le a sau talatalanoa atu i tagata o lou itumalo, aua o lea e pei e leo tetele lava le talai a le HRPP, e le mafai ona tupu e tala pepelo le folafolaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi mo le miliona tala le e a foi e fuafua nei e pei e faataunuuina ai le anavatau. O le a sau silafia ma sau matau i tagata foi o lou itumalo, o tau vavala mai ea se talitonu po o la e gauai i le loto o le HRPP? Ma le agaga faaaloalo, faalogo. Ia, faafetai mo le faafesili. E tautala lava foi ae e tautala lava foi ma le popoe ma le faaaloalo. Ia e tusa ai foi ma le faafesili. Ia, o le tulaga lea, ua nofo malamalama foi Samoa i le tele, ua tele ina malamalama Samoa i le tulaga lea e i ai le tau faasese ma le tau faaleaga ma le tau i a foi i lafoga ma vaega uma ia i ma talaiga sese lea e tulai mai. Ma ou te le fefe e tautino atu ma faailoa atu le vaega lea. Ua tele ina nofo malamalama le matou itumalo aemaise le matou afioaga i vaega uma ia. O le agaga la lea e i ai nei i le taumafaiga lea e taumafai i ai, e mafai ona matou faasoa pe ona oo atu foi i tagata taitoatasi, le gata i lou afioaga o Malie a o lou itumalo, ia mafai ona faasoa ma avatu aumai le finagalo po o i ai se mea o fia malamalama ai. O le tele o mea lea e i ai nei, ia e tasi ae tatou te faamalamalama atu lava le faataotoga uma foi o polokiki, poloketi, ia aemaise o polokalame o faataoto nei aua foi le miliona lea e faataoto, ia ua tele lava ina malamalama. Tele lava ina malamalama tagata, ia a o luga lava o le tau faasese ma le tau ua fesasiai solo ai tagata foi lele i i. Ia ka faamalamalama atu lava e ta ita ia, o lea ta te malamalama o sui nei o le Vaega Faaupufai pei ona i ai, ia e malamalama tagata. Ua malamalama, ua nofo malamalama foi le atunuu. E pei o le tali atu lena ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai. Ia, o lea e maua atu i le saunoaga a le Afioga ia Vui, o lo o agai la outou faigamalaga e afea aiga taitasi o le itumalo, ia se i taumolimoli lava i ai vaega foi e tusa ai o le finagalo ma le tofa ae ma le faautautaga e fia pale i le tofi o le itumalo. Ia, ae o le tatou mafutaga ma le faatasiga i lenei aso, ia, ala atu ia i nei se isi vaega o le momoliga o le finagalo agai i le itumalo, ia ua masalo o lo o i ai foi nisi o lou itumalo o faafogafoga mai i le tatou faatalanoaga lenei, ia ae agai ia fai sau saunoaga ina fetalaia, ia e faaoo foi se isi vaega o le talosaga i luga o le alaleo, ia a o faafogafoga Samoa ae tainane o lou itumalo. Ia ma le agaga faaaloalo, faalogo. Faafetai, faafetai tele mo le avanoa. E pei o le agaga lava ia o le aso ina ia mafai ona oo atu ma faafeiloai. Ona e pei lava foi ona taumafai e faailoa atu i le taimi ua sola, ona o lea e agiga lava i totonu, e le gata i totonu o le matou afioaga, a o totonu o le itumalo, o faalogo Ivans Chan Kay Tong, e le alu i le palota lenei, faiga palota laitiiti. Ia, mo le silafia, ia o au lea ua maea ona ou lesitala aloaia i totonu numera 1 i totonu o le a foi i le lesitala i le aso lea ananafi mo le lesitalaina i lalo o le faiga palota laitiiti o lo o loma nei. O le mea lea lea ua ae se tofa, na ona tau fia faailoa ma toe faamanino i tagata ona o le tele o le feedback lea e maua mai ma tala lea e maua mai. O le tele o tagata o lea e faateia latou i le faapea mai, fai mai po e tuufesili mai, po o le a le mea ua ou le toe alu ai i le faiga palota lea e fai nei. E pei o le agaga lena lea ua ae se tofa, ia ae mo le silafia le mamalu o lou itumalo, le paia o le aiga Sa Saega ma le alo o Fuatino, ia o le afio o Tuitea na tofia papa, ia aemaise le Tupai le Sa ma le Fale, ia gata foi lea le paia o le aiga Sa Gaufaleai, ia Tuisamau ma le paia le i le Faka Maulolo, ia ma Puipui o le Gatoaitele, ia le gata foi lea le i lou afioaga, ia le susu ai o le Tapaau Faasisina, Susuga i le Malietoa, aemaise le paia i aiga, ia pou e fitu o le fale o le Malietoa, ia ma upu ia te oe Auimatagi. Ia pei o le agaga lena e tusa ai foi ma le taumafai e fia faailoa atu foi. faafetai tele mo le avanoa ua mafai ona maua e faasoa atu ai ma faailoa atu ai. Ia e leai, o faalogo lava lea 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 o taumafai atu lava e aua le faamoemoe e pei ona loma nei, ia e faamoemoe lava i le agaga o le Atua e mafai ona fesoasoani mai pea, mafai ona galueaiina pea loto ma agaga o le afioaga aemaise o le itumalo, i mafai ona latou lagonaina ma i le faamoemoe e pei ona taumafai atu i ai, ia e mafai ona matou tutufaatasi. E le o se manuia mo faalogo, leai. E le o i ai se agaga o faalogo faapea e alu e sue ai se mea. E le o le agaga lena, ua manino ma faamalamalama lea vaega i totonu o le Vaega Faaupufai, ua uma foi ona ave manino i ai i totonu, e le i alu faalogo e alu i totonu e sue ai se mea, ma le tulou lava le gagana, leai. O le faalogo lea e taumafai mo le atinaega o le gata o lou afioaga, ia mo le itumalo atoa. O le mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai tele i le paia Sagaga le Usoga, ia le Nofoalii a le Malietoa, ia aemaise foi le tapuaiga Samoa aoao i so o se vaega lava o lenei lalolagi, faapea ona tapuai mai, aua le gata i le faiva alofilima, aua tapenaga foi mo le faiga palota o lo o tapena nei, ia aemaise foi le tapuaiga aua faigamalo e pei ona i ai, ina ia mafai ona tatou maua se pea se faigamalo manuia, se faigamalo filemu, ae le gata i lea o se Samoa filemu ma manuia. E pei o se faalatalata atu lena mai lenei itula o le aso. Faafetai tele mo le avanoa ua maua. Ia, maua le soifua manuia i lau susuga i le fofoga o lenei alaleo, ia po o lenei ofisa faasalalau. Maua le tofamau, maua le tofa ae, aemaise o le i le tino, o le mafaufau ae faasilisili le agaga, aua le tautuaina pea o le atunuu pei ona sila maimoa mai ma faafofoga mai i le polokalame faifaipea. Ia, maua foi le soifua manuia ia Vui, ia ma au nei, aemaise foi o uso foi pei ona ma faatasi atu. Ia, i le agaga ma le manuia o le Atua, ia, ma le agaga faaaloalo, faafetai. Ai, ia, manatu o lea ua sila faafofoga o le tatou atunuu sa faafogafoga i lenei aso, ia, i saunoaga foi a lau Afioga i le sui usufono faaolioli, lau fetalaiga Faalogo, ia, e tusa ai foi o moomooga, ia, ae tainane foi o le faatofalaiga foi ma le uta e tusa ona i ai le finagalo, ia, ina ia maua pea se avanoa e tautua ai e le gata o lou afioaga, o le itumalo, ia, a o Samoa aoao. Ia, ia to ni manu mai lagi aua le faamoemoe i lau Afioga foi i le sui usufono faaolioli e tusa ai o lea vaega e pei ona i ai lou soifua tautua. Sagai ane ai o le tai, ia, ma faaosofia pea ia moegaluaga e tusa ai o le faamoemoe. Ia, alolofa atu le siufofoga i le taeao fou ma i ai foi faamanuiaga o lenei auaunaga, ia, i le alofaiva aua le faiga palota o lomaloma nei. Ia, Vui, leaga ina ne i noamauina outou taimi, a o lena e fia tulituliloa ia manu o lenei aso e tusa ai o le faamoemoe, ia, e feiloai ai ma ave aloaia le tatou sui, ia, se i faasopolia ia aiga o le afioaga, ia, ae aumai se saunoaga e tusa ai o tapenaga foi e le gata o le aso ma le faamoemoe, ia, a o le road show o lo o olioli mai, ia, i le faaiuga o le vaiaso, ia, ona tatou taumavae ai lea i le agaga faaaloalo. Vui. Malo faafetai atu Suafoina, ua avea lava lau fofoga e fai ma fofoga taumomoli aua le pulega aemaise foi o la outou auaunaga, siufofoga o le taeao fou, aua foi le tautuaina o le tatou atunuu fita faafogafoga i lea vaega ma lea vaega o le lalolagi. Ia, e fiafia lava foi e faailoa atu o lea matou te faatasi, ia, i totonu o le matou taavale, ia, ma Tuisamau, le tofa ia Taliaoa. Ia, o ia lea o le lima taumatau o le sui faaolioli, ia, o le itumalo aua le faiga palota laitiiti. Ia, o lo o loloma nei. E le mananao foi matou. Pau lava o lea, leaga o lea sa fesili mai i le tulaga o le tapenaga ma le faiga palota. O le upu moni lava Suefuaina ma Tuilaepa ma le faafofoga mai a le atunuu, ou te le faia se tala a pepelo i le faafofoga a Samoa i so o se vaega o le kelope. Pau lava le vaega lea e totoe ia matou, a, se ina oo mai le aso. A, o moomooga na, afai la o moomooga na o au nei aemaise foi o le tofa i le sui faaolioli aemaise o le Vaega Faaupufai po o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Leaga e ui lava ona o le taaloga e fitifiti, ae fai mai foi le tala, e iloa lava le auro i le afi. Leaga ua tele ia faasalalauga, ia, ma taulagiga o fai nei e Tuilaepa ma le HRPP, o latou e maumalo uma i le 7 nofoa. Ia, o le tala la i le faiga palota o loma nei, e pei ona ou fai atu, se ua tuai lava, a na maumau e pe ana faapea o taeao, maumau pe ana faapea o taeao, ia, se manu ua o talatu taeao, tatou faalogo la lea i le moni ma le faamaoni o le mea lea matou te fai atu ai. Ui lea, ia, e le mafai ai ona aveesea pea lo tatou faatuatua i le Atua, o ia e taimua, o ia e taimuli, ia, i le faamoemoe o afioga i sui faatutu o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea foi la ua faafofoga le itumalo o Sagaga le Usoga, ia po o Sagaga 2 ua tavaevae ai faapea, ioe, ia, i le saunoaga manino a le sui faatu. Lea foi ua tatalo atu ma faaoloolomaau i lona itumalo, ia, e tusa ai o le faamoemoe pei ona loma nei. Ia lena, taoto atu la ia i finagalo, ia ai ma finagalo o le itumalo. Pau lava o lea, oe, aua ne i faoa i le ai, aua ne i faoa le tofi i le ai, ne i pei tatou o le fanau a Iakopo. Ioe. Ioe. Tama o Esau, ioe, na faoa lona tofi o le ai. Ia, e le gata i le itumalo o Sagaga lava ia, ia ae faapea foi i itumalo uma, o e o le a faapea ona tapena le fitu lea, tapena mo le faiga palota. Ia, a o lau lava lea molimau i le aso lenei, e tasi lava le tala na ou faalogo ai i aiga uma o le itumalo sa matou i ai. Faalogo, ae te le i agai mai, ua leva ona matou faatali, faatalitali, tau lava ina faapea atu le matou tala, o ou mamana, tafetoto ou ala, ia, ia pouliuli lou tino, ae malamalama lau silasila aua le itumalo ma ona tagata ae faapea foi o le atunuu. O le tala manino lena, ia e tusa ai o le faafesili mai. Faapea lea o se faamatalaga, ia, tafatafa ane o le sui faaolioli aemaise foi o le susuga ia Tuisamau, ia Taliaoa, ou te faapea atu ai. Momoli atu le agaga o le faafetai ma le faamalo ona o le matou avanoa, ina ia faasoa atu ai i nisi o vaega ae faapea foi ua maua ai ma le avanoa e faafofoga mua ai la outou alesi faasalalau i le faatalanoaga, ia, ma le sui muamua na faatau na resitalaina. Aua o faalogo lava i le faamaumauga a le Ofisa o Faiga Palota, o le sui muamua lea na resitalaina i le aso ananafi, o le toa o sui e toa 9, sui e toa 6, ia, o le tatou, o i latou e na resitalaina i le aso ananafi. Ia, o le agaga i le po, ia, o le agaga o le faafoi o le viiga ma le faafetai i le Atua. Pei lava foi ona ou fai atu, o a foi vaega o outou faafofoga i ai i le tapisa o le PSA, ia, aemaise o faasalalauga le sao o faia e Tuilaepa ma le HRPP. Se o aga a le palaai la e fai. Foi o aga a le palaai e alu fai mai, a, e no ou sau a, ae pe, ae sue atu, e le sao. Ia, ae ui lea, ia, tatou onosai foi, tatou onosai foi i tala le sao a si toeaina o fai, aua ona o le toeaina ua nofo lava ma geso solo le tino ona ua le iloa po o fea o le a faliu i ai. A faliu atu faapea, e talanoa tagata i le faatuatua o le Atua Samoa ua tasi. A liliu atu i le isi itu, e talanoa tagata i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A fesili i le lagi, ae tau mai e le lagi o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A fesili i le eleele, fai mai tuugamau, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, o le tala lena, alofa mai le Atua i lenei aso ma le tatou mafutaga, ia, ia saga foai pea ia te oulua, ia le mau a le Atua. Faatumu pea la lou autu aua le faafeagai ai ma le tautuaina o lo tatou atunuu. Ia faapea foi le tapuaiga i lo tatou tama ma tina matutua, Malo le tapuai, malo le fai tatalo. Ia, faaauau ai pea la outou osigataulaga ina ia tulai mai sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia e pei ona outou faafofoga i ai i le aso Toonai na se i mavae atu nei. Ia, le tapuaiga a le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fata ma so o se tovine, a, ia, e pei lava o le latou upu, tatou faatali i le Atua. E pei lava o le tala e fai i le afioaga i Salafai, e kali lava i lagi se vai o Aopo. Ae a liligi mai le vai, o le vai manino, o le vai magalo. O i ina foi o le a magalo ai ma malie ai ia le tapuaiga ma le faafofogaaga a lo tatou atunuu. Foi mai i lo matou vaivai, maua lo matou ola, tautua ai, e le gata o le ualesi faasalalau, ae faapea foi lo tatou atunuu i so o se vaega lava. Ae a le Malo lea ua tu, le Afioga i le Tamaitai Palemia muamua o le Pasefika ma Samoa, Afioga ia Fiame Naomi Mataafa, faapea le Sui Palemia ia Tuala Ponifasio, ia ae faapea foi le Kapeneta, le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai o le Maota, ia ma le paia o le Palemene. Ia, tatou talia laia o lupe o maunu, ia i le agaga faaaloalo. Ia, maua le matou ola tautua i so o se taimi lava e te lua valaau mai ai, faapea foi ona matou tali atu. Faamalulu atu o le a se upu ua le tautamalii i le faafofoga mai a lo tatou atunuu, foi mai pea ia te au, ia, ma sou vaivai ma sou faaletonu, ae aua ne lava ne i o i ai i tatou va nonofo ai i le agaga faaaloalo ma soifua ia. Ia, masalo o lea ua tuutau le tanoa foi ma ua faaifo foi ia sega foi o le Tuimanua e tusa ai o le saunoaga matagofie Vui i lenei foi vaega aua le faafofogaaga a lo tatou atunuu. Ia, e pei lava ona tautalai ma gagana le faleupolu totofi o le atunuu, a ua logoia, ua logoa, e tusa ai foi o lou fofoga lafolafo o lenei aso. Pei lava ona matou tautalai i le taimi ua mavae, e le o Samoa atoa e le uma le fia faafogafoga i lou siufofoga matagofie Vui. Ia, silasila foi e le faaitiitia lou aulelei i taimi uma tatou te feiloai ai. Ia, o lenei aso, momoli le agaga faafetai. Mai mau na maua ai se tupe. Maua ai se tatou tupe i le lau faaeaea, oka se manaia. Pau lava le mea ia foi le viiga i le Atua. Ia, lena, e le toe mamao. Ia, e le, aua ia ne i pau fua lo outou afusina i le eleele i lenei aso, aua lo outou fitaituga. Taui mai lagi lo outou gapatia, ia ma ia teumau, teu ifo i aai o finagalo foi o le paia o le itumalo, ia, ia la outou faalelegafulu i le aso, ina ia maua se ai o le faatamasoaliiga aua le faipule faaolioli, le fetalaiga ia Faalogo Ivan, ia e pei ona outou gapatia ai. Ae tainane foi, ia, o lau Afioga Vui, ia ma la outou aao taumatau, ia, le paia ia Tuisamau, fetalaiga ia Taliaoa, ia, ia to mai lagi manuia, ni tagutugutu o le ala, ina ne i afatia la outou folauga, ia mamao lea ma lo outou sa i lenei aso. Maua se ai o lenei aso i la outou galuega fita, ia aua le olioli atu i le faiga palota o muamua. O sa matou tala foi ua le tautamalii ma le logomalie i le faafofogaaga, aemaise foi pe a tauvalevale se fesili a le siufofoga i le taeao fou, toe foi mai i Long Beach ma Amerika nei, ia matou te nofonofo ai ma so matou vaivai. Alofagia e le Atua, foai le soifua laulelei a o lo outou aulelei foi, ina ia faatupuina pea lo outou agaga fia tautua aua Samoa ma ona tagata i ona upufai o lona Malo Tutoatasi. Ia, matou alolofa tele atu i la outou galuega i lenei aso i lau Afioga Vui, e tainane foi o le Afioga i le Faipule Faaolioli, ia, ma le fetalaiga ia Taliaoa o lo o i lo outou sa seetolu, ia, ma ia manuia outou faiva i lenei aso. Tatou toe mafuta i se laolao ma se malama o muamua, tatou vivii pea i le Atua i Lona agalelei, ia ma ia maua se viiga i a tatou galuega fai aua lo tatou atunuu. Ia, ia manuia lenei aso, o le matou tala lea i le agaga faaaloalo, alolofa atu le siufofoga o le taeao fou, soifua ia ma ia manuia. Soifua. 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 Ia, o lena ua outou faafofoga Samoa e tusa ai foi o faatalatalanoaga foi ma tatou Malo e pei ona masani ai, e le gata o le afioga i Tama Sa Tuala, afioga ia Vui Seinofalava Masilomua, ia lea foi ua maua le avanoa matagofie o lenei auaunaga, ia e faatalatalanoa ai se tasi foi o sui sinia o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le faipule faaolioli, fetalaiga ia Faalogo Ivan, ia, ua le maua le faaiu o le faipule. Ia, ma lo latou galuega foi o lo o fitaituga i lenei aso, faasopolia pea le afioaga o le alii faipule faaolioli, le afioaga o Malie, ia ae tainane foi o le paia o le itumalo, ia aua lava le molimoliina o le anavatau foi o lo o taulagi pea ina ia to mai i lagi ma ia manuia le alofaiva o le afioga i le faipule faaolioli, aua se sailiga o se sui faipule o le itumalo o Sagaga 2 i totonu o le Maota o le Fonousu a le atunuu i lona malae i Tiafau. Lea la ua faaiuina ai i lenei taimi, a ua tulai mai le taimi o le uati 25 minute tea ai nei le itula e 8. Ia, o le a outou faafofoga foi i se tasi o pese sa talosagaina foi e nisi o le tatou atunuu, ia e vavae ai foi foe, ia, ma se i fai ai foi sau tou fika, pe malie pe le malie, pule le tagata ia i lana migoi. Usi mai le faafofoga. Lei foʻi aʻu, ʻO ke lekea i nā mau mea. fia mele mo lama e fia avi ma e fai amio e pito momo foʻi ma e fai kio ua le kusa ai ana lofua o ia talatala ngoa i ni ama Peila e oki a o foliga o fia kama ia lou mea makiva. Ia te fiafia e ola i le olaga E te le fia faiaina i se tama O ia ue panga o le tamo le ata E te le fia oti a e te se i fanga O te le popole lava i le olaga Te le i'a o fe'ausi i le vasa Te le manu felelei o le vao Ua fia felelei Ua tasi mai tā Nei E te fiafia e ola i le olaga E te le fia faiaina i se tama O ia ue panga o le tamo le ata E te le fia oti a e te se i fanga O te le popole lava i le olaga Te le i'a o fe'ausi i le vasa. Le siufofoga o le taeao fou ma ana tala fou mai Samoa i lenei foi itula. Ua tuu atu ai nei i le aso 3 o Tesema e lau ai le faaiuga a le Afioga i le Faamasino Justice Roma faasaga i alii e toalua ua ioe i o la moliaga e 13 o le taufaasese. O le toalua lea o Viliamu Leavasa Faaleleiga ma Joseph Lafaele. O le solitulafono lea na aafia ai le silia i le 20 alii ma tamaitai sa Le siufofoga o le taeao fou ma ana tala fou mai Samoa i lenei foi itula. Ua tuu atu ai nei i le aso 3 o Tesema e lau ai le faaiuga a le Afioga i le Faamasino Justice Roma faasaga i alii e toalua ua ioe i o la moliaga e 13 o le taufaasese. O le toalua lea o Viliamu Leavasa Faaleleiga ma Joseph Lafaele. O le solitulafono lea na aafia ai le silia i le 20 alii ma tamaitai sa ao ai le toalua lea le tusa o le tai $300 a le tagata ma pelogia e fai ai o latou pepa malaga i galuega faavaitaimi. Peitai ane, na mao uma nei tagata i le malae vaalele, ae leai se vaalele i lea aso ma o ai loa i le ofisa o leoleo i le afiafi e faaulu a latou tagi. I faamaumauga, e le o le taimi muamua lea ua molia atu ai ia alii i nei ituaiga o soligatulafono. O le vaiaso talu ai na teena ai e le loia a leoleo le talosaga e tatala ai i laua i tua ma toe avatu ai i lalo o le vaaiga a leoleo. O le aso 3 o le masina fou o Tesema e maua ai le faaiuga a le Faamasinoga Faasaga ia fo'i alii. Ua amata ai nei le masina o Novema i le lesitalaina lea o suafa o matai e fia tauvā mo le faiga palota laitiiti. O le palota laitiiti ua atofa i ai le aso 26. Ae o le lesitalaina o suafa o sui faatutu mo lena faamoemoe ua amata atu ai i le aso ae tapunia i le aso Faraile o le vaiaso nei. Ua matauina mai le Vaega Faaupufai a le FA se 10 ona sui faatutu mai itumalo e 7 o lo o avanoa pea o latou nofoa i le Palemene lona 17. O le itupa i lalo le Susuga Faleomavaega Titi Tafua, Sagaga 2, Faalogo Ivan Jan Tong, Fata Meafou ma Fata Ryan Schuster, Sagaga 4, Tagaloa Telepoloa, Aana Alofi 2, Lolomataua Eseta Faalata Mataituli, Falealili 2, Fuimaono Maiava Tito Asafo ma Fuimaono Taala Laauli Talataina, Safata 2, Laumatiamanu Ringo Matthew Purcell, ma Falealupo le Susuga Fuiono Tenina Crichton. Mai le itumalo Safata 2 o le Susuga Nonu. Ae mo le Vaega Faaupufai le HRPP Safata 2 o Nonu Te'olomialagi Lose Niumata, Sagaga 2 le Susuga Maulolo Tavita Amosa, Faamausili Auimatagi Siona, Sagaga 4 Tuisa Tuliaumaseali'i Tasi Patea, Falealili 2 Lelei Malefaga Neemia, Aana Alofi 2 le Susuga Aiono Tile Gafa ma Ape na Moe Manatunatu Tuuau Le Taulau. Le itumalo Falealupo, Tuitoga Manaia Dr. Penny Junior Leavai, O le itumalo Aleipata Itupa i Lalo, Faagasealii Sapoa Feagiai. O le palota laitiiti lea e faaaoga ai teuteuga o le Tulafono o Faiga Palota lea na pasia ai le Fono a le Palemene talu ai nei. O le a mafai ai loa e tagata Savaii ona faatino a latou palota i fale palota faapitoa e le toe taumalaga i Salafai. O le isi teuteuga e le toe tau faatali ai i le 3 tausaga talu ona e matai faatoa e agavaa e te tauva faafaipule. O le taimi lava e faamaonia ai le lesitala o lou suafa matai, ua e agavaa ai foi e te tauva i le tofi o lou itumalo. Ma le tofia ai lea e le Komesina o Faiga Palota o le isi tagata o le itumalo na te faamaonia le sui tauva e ese mai le pulenuu i le ma le faaaofia ai o le monotaga faalelotu i agavaa o tautua a se sui fia tauva faafaipule. O le palota laitiiti i le aso 26 o Novema ua matauina e 10 matai o le a tauva mai le fua a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le toavalu mo le Vaega Faaupufai a le HRPP. E saili ai ni faipule se toafitu mo itumalo o taua i luga. O moliaga o le avetaavale faatamala ua afua ai ni manuaga i le tino o le tagata. O le avetaavale faatamala ua afua ai le maliu, o le lē tu, ma le leai o se laisene avetaavale. Sa mua'i ioeina e le tamaitai o tuuaia le faalavelave tau taavale lea na tupu i Vaitele i le masina talu ai, ma maliu ai se alii 23 tausaga. Peitai na talosaga le loia o tulai ai mo le o molia mo le suia o le tali a lea tamaitai. Ae na teena e le loia a le itu o leoleo, ma ua atofa atu ai le faamasinoga o le mataupu lenei i le isi 2 vaiaso o lumanai. I faamaumauga a leoleo, o le ua maliu sa i luga o le auala e fia alu i le isi itu ae soa ai e le taavale ma afua ai manuaga tuga na maliu ai lava i le 3 aso mulimuli ane. Ua lapataia ai nei e le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva le au fagogota faatatau i le solia o Tulafono o Faigafaiva i le uma ane ai ona molia ni faifaiva se toalua ona o le faatau atu o tamai i'a ma ula o lo o tau tuufua. I le faamatalaga faalauaitele a le Matagaluega o taua ai, o le faaiuga ua faia i tagata o taua i luga, o le siitia lea o le mataituina o Tulafono o limataitaiina ai le au fagogota, fagotaga faasolitulafono e le o iloa atu. O le faasalaga e fai lava si taugata e aofia ai le $10,000 pe a faamaonia. O nisi nei o auala e faatonutonu ai le aufaifaiva faaaogaina ia mafai ai pea ona tumau ma faaauau le maua o i'a. Ua faatali nei le Malo i le taunuuga o faatalanoaga a le Minisita o Tiute ma Tupe Maua a le atunuu, le Afioga i le Sui Palemia Tuala Iosefo Ponifasio ma faifeau faatatau i ni teuteuga o le Tulafono o Lafoga a Faifeau. Ua tapena le Malo fou e toe aveese le Tulafono lea na pasia i le tausaga 2018 e le Faigamalo na i ai, ua totogi ai lafoga o tupe maua a faifeau. O le ogaoga o lea mataupu na auauai atu ai lava faifeau a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano a Samoa i le Faamasinoga Faaitumalo. Peitai mulimuli ane toe talosaga le Matagaluega o Lafoga ma Tupe Maua na latou molia faifeau e toe faaui i tua le latou tagi ma togia i fafo o le Faamasinoga lena mataupu ma le Faamasinoga. Peitai, o le toe aliae i luga o le mataupu lava lea i lafoga a faifeau ina ua faagasolo ai galuega fai a le Malo fou o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea e aofia ai ma le aveesea o lafoga a faifeau. Sa o latou folafola i le taimi o tapenaga mai mo le faavaeina o le Malo fou ua i ai nei. Ua tuu atu ai nei le faataunuuina o lena folafolaga a le Minisita o Tiute ma Tupe Maua a Samoa, le Susuga Tuala Iosefo Ponifasio e tapena i ai. Atamuana siufogo o le taeao fou mai Apia, manuia lenei foi aso. Ia, o lena ua maea atu aua lau tou fita faafogafoga Samoa, tala foi mai lo tatou atunuu, o mea sa tutupu, o mea o le a tutupu, ia ma mea na tutupu i lo tatou atunuu mai lena vaiaso seia oo mai i le amataga o lenei vaiaso fou. O le tamaitai o le sui faasalalau o le tatou atunuu, o le sui foi lena o lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou o lo o i Samoa, ia e pei ona momoliina mai e tatou tala mo lenei aso, le afioga ia Leilua Ame Tanielu, ia e pei ona outou faafofoga i ai. O le a i se taimi foi, ia ona faalautele atu lea i le saafe a le faioa, ia tulaga e pei ona i ai, ia, ma faalautele atu ai i le tatou polokalame pe a maea le pese mo le manao lenei o le a taina atu. Maluiti sa pepese tatou sosola ma fa'atofa ua lata mai le taumatulu Felele i luga o le sami. Felele, felele, le malulu. Felele, felele, tasi, lua, tolu. Felele, felele, le malulu. Felele, felele, tasi, lua, tolu. Talofa i nai manu ua momoe i le vasa, tuua o faga i se nuu mafanafana. Felele pea i le ao ma le po, leai se malolo. Felele, felele, le malulu. Felele, felele, tasi, lua, tolu. Felele, felele, le malulu. Felele, felele, tasi, lua, tolu. Le malama ua latou osana, pepese fa'afetai i luga i le matai, fiafia ua mapu ia latou mea'ai momoe filemu aua ua vaivai. Oh, felele, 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 malulu, malulu, felele, felele, tasi, lua, tolu. Oh, felele, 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 malulu, malulu, felele, felele, tasi, lua, tolu. Lea ua toe 16 minute ona ta lea o le itula e 9, siufofoga matagofie o le Alii o mau toatasi ia Suao. Ma le 3 manuiti e pei ona talosagaina foi e se tasi o le tatou aumafuta. Ia, ae tainane foi o le faanofogofieina o finagalo i lenei vaega o le aso. Tumau ai pea ona galueaiina galuega e pei ona alofaiva i ai i latou i le malamalama i Ausetalia, o Samoa ma Niu Sila. Ia, a o lea ua lakalaka ina maulu toeaiina ma lou matua i Kaigamu, ia, i lenei atunuu o Amerika. O tatou tala fou e pei ona fofogaina mai e le tamaitai faasalalau ia Leilua Ame Tanielu. Ia, e pei o lena na tomua mai lava tala i nisi foi o le atunuu o lo o soifua ma ola i lea mea o le taufaavalea. Ioe. O le mau na ou faalogo i ai e tusa ma talaiga televavave o le Facebook. E faapea o le isi alii, ia o le ituaiga foi lea e faafafine, vaeane le faafofogaaga a le atunuu. A lea e maua i le fofoga o Ame, afioga ia Leilua, e leai e le o se taimi muamua lea ua molia ai ia foi tagata i lea foi faiva ma lea taleni o le taufaasese ma le taufaavalea. Ioe. O le fuainumera o i latou na faaseseina e nei alii. Ia, a manatu ma mafaufau i ai i ni tupe na sasao e nei tagata, o le matuai tele lava o se seleni e tafili saunoa i ai i laua nei. 20 le aofaiga o alii ma tamaitai na faaseseina i talaiga a le toalua lea. Ia lea la ua maua mai le faamatalaga e tusa ai o le fofogaina mai e Leilua o lea tala. O lea la o le a tutulai i luma o le Faamasinoga i le aso 3 o Tesema e lau ai i ina le iuga. Ia, o le isi foi mea e ofo ai i le tala lenei ma lenei faalavelave na tupu, o le talitonu o le avagagofie o manatu ma loto o lo tatou atunuu, tagata o lo tatou atunuu. E le mailoa i ai po o a ni ituaiga pepa na faaaogaina e tagata nei. Pe afai na i ai ni pepa, o lona uiga o pepa e pei ona ou taua, o ni faamaumauga foi lea e atagia mai ai, o ni faamaumauga a ofisa o lo o a le Malo o lo o feagai ma le faatinoga o avanoa e ofoina atu mo i latou o le a agavaa mo galuega i fafo. Ia, e le mailoa lava la i le tulaga lena aua o le vaai i tua atu o le pupuni i le mea lea. Ae ao lava ona faatalanoaina foi i manatu e fai ma vaega e fesoasoani ai mo le silafia e tagata lautele o le atunuu. E tatau lava ona iloilo totoa ma le manino. Aua a faapea o ni pepa e foliga o ni pepa a le Malo, e i ai la ma fesili e tulai mai e faapea, po o i ai nisi foi o le aufaigaluega a le Malo o faaaumea ma tagata nei e agai e faatino le auala le moni ma le le amiotonu nei e faaseseina ai tagata ina ia maua ai ni faamanuiaga tau tupe. Afai foi la e leai ni pepa, ae o atu na o upu e tala'i ai le la feau, o le tulaga la e maofa ai, o le avagagofie o manatu ma le talitonuga o le atunuu. Faaseseina gofie, talitonu gofie i mea le moni. Ua leai lava faalautele le mafaufau ma le silasila totoa i tulaga faapenei. Pe ni mea ua moni nei mea e o atu ai nei tagata. A o le mea foi e ofo ai, o le leai lava ni lagona ma tau matemate pe faalialia. Aua e le o se taimi muamua lea ua tulai mai ai lea soligatulafono i lo tatou atunuu. E le se fuainumera laitiiti le 20 o tagata na faaseseina e nei alii. O le matuai toatele lava. Ia, a o le mea lena e pei e ofo ai le loto. Aisea lava na leai ai ni fesili e tupu ane i se isi lava o lenei 20? Po o le mea e tatau ona tapa ni faamaoniga o nei mea. Ae aisea foi ua taamilo ai i tua le aufaigaluega a le Malo ae ao tupe? E le faigofie. E le gata la o tupe ua ave, a o tapenaga o malaga. Ioe. Tatau lava ona i ai lava se fesili ae tupu ane i se isi. Ia ona maua foi lea o le manatu foi lea e taatele ai i lo tatou atunuu. E faapea, a o se isi foi, a o se isi. Se i tau faalialia ane lava se lagona masalosalo. O le tatou atunuu foi e maua tikeli i le mea lea o le masalosalo. Ae aisea lava ua le tupu ai la le masalosalo i lea lava mea? E matautia. Lea la o le a tutulai i luma o le Faamasinoga i le aso 3 o Tesema. Ia, e le malamalama la pe tatou po o le atu fia lea ona agai i le falepuipui o nei tagata. Po o le faalua, po o le faatolu, po o le faafa. Ae a faapea ua oo i se tulaga faapena, o lona uiga ua suamalie le soifua o nei alii. Le mea o le taufaasese, taufaavalea. E tatau la ona faapea se manatu e i se faasalaga e tuu i ai. Ua tatau ona fua i le ogaoga ma le matautia o la amio na fai. E tatau ona fua i tele o tupe a tagata ua maumau. Ma le aofaiga o tagata na mafai ona faaseseina e nei alii. E tatau a laitiiti lava ni tausaga e tatau ai ona nonofo i le falepuipui o le 15. Aua e ona o le tatou atunuu e fai lava si laiti o tausaga e faasalaina ai le tagata nofosala, e oo lava i le tagata ua fasioti tagata i le vaega muamua. E le faatusatusalia foi ia faasalaga foi i lenei atunuu. Aua a faasalaina se isi i le fasioti tagata faamoemoeina na fuafuaina lelei, e le gata la o le umi e nofo ai i totonu o le falepuipui, a o lo o faaauau pea iloiloga. Po o le a le tulaga e oo i ai. A sau lava la le iloiloga o le oti le sala, e oti lava. Ia, e leai se malamalama tele i ai i le fuaina ma le faataotoga o Tulafono, po o le a le ituaiga vaega o lo o fuafua i ai le agasala ma le faatinoina o le sala i lo tatou atunuu. Ia ae maumau e pe a faapea e i ai se taimi o le lumanai i le talafaasolopito o lo tatou atunuu e le toe maua ai lea tulaga. Ia, aua o le mea e tatau ona fai, o le muamua faasala i se 2 i le 4, ia faatoa faatino ai le faasalaga a le Malo. Ia ona maua loa lea o le ituaiga faasala foi lea ma le ituaiga fasi foi lea e taua e tupulaga i ona po ua mavae, o le fasi teuteu. Aua le soona fasiina aua o le uiga o le fasi lena, aua le faia ina ia afaina ma aafia le ola, a ia fasi ia matuai tigaina. Ioe. Ia, o uiga o mea na tutupu, e le faapea o faapea atu suefoina e o e faatino. Ae na o ni manatunatuga i mea e tatau ona tino mai. E vaoia ai foi ia ituaiga olaga ma ia soifua o lo o fiafia tagata e soifua ai. Le au taufā valea ia. Ia, o le isi a tatou tala na maua mai, ia, ua amata ona lesitala tatou sui tauva i le faiga palota a itumalo e 7. Ia, e pei la ona maua, ia, o lea ua tamua ia fetalaiga foi ia Faalogo Ivan Tangtong, ia, i le lesitalaina o sui tauva o lo o olioli aua le by-election a itumalo e 7 o le a faatinoina nei ia Novema 26. Ia, ona sau ai lea o lo o tumau pea ona i ai ia soligatulafono i mea o taavale. Aveesea le ola o se alii talavou, ia, o lona uiga na kolosi le aualatele. Ia, e afaina ua soa i se taavale ma iu ai lava ina maliu i le falemai i le 3 o aso talu mai le aso na tupu ai le faalavelave, ona o le tuga o manuaga na afaina ai le tino o le alii. O le isi Tulafono e tatau ona fai foi i ai se tala, o le Tulafono lea o lo o feagai ma le Ofisa o Faiga Faiva a le atunuu. Se Tulafono lelei. Tulafono lelei. Ae peiseai e ao foi ona vaavaai totoa ma faataoto se alafua a le Ofisa o Faiga Faiva. Leaga e i ai i'a i ogasami o lo tatou atunuu. O i'a na e matutua, e pau lava na o le pupuu o i'a na. A o isi na i'a o le gataifale e fai ma maoi o nisi. E le uma le fia tausasami o tagata. E i ai foi ituaiga togafiti e faavelaina ai pe mo le tausami e le tatou atunuu. O i'a la e tolu o lea e tau i ai lou mafaufau leaga na ou vaai ai i le ata i luga o le Facebook o faatulaga ai le fua alii o le Ofisa o le Faiga Faiva. O le i'a muamua o le i'a o le malau, malau mumu foi lea. E leai lava silafia ma maua i ai so'u iloa, ou te le i vaai ai i se malau i le ogasami o Samoa ua atoa se futu lona tele. Leai a tele lava ma le malau pe a maua mai, ia, po o le 5 inisi, po o le oo atu foi i le 6 inisi pe a tele laitiiti se malau. I le umi lea. Ia, ae pei e le o le umi lea e ono pasiaina ai se i'a e tatau ona faaaoga pe a ae mai faiva o tautai a le atunuu. A o le isi lea i'a e nanau i ai, ma i ai lava ia tai i'a e ae lelei ai le malau, le malau mumu lea. Aua e pau lava lea o le i'a e i ai le faavelaina lena ua faaigoa o le vaisu. Ioe. O le kukaina ia o le malau e susua lelei ma manogi lelei le taumafa o le faavaisu. O isi i'a e tau agai i ai se manatu ina ia lelei ona fua i ai se tapu o le Ofisa o Faiga Faiva, o i'a ia o le poge ma le alogo. Leaga e leai foi lava se pone po o se alogo ua futu se tele o sona umi. O le saisa lena ua tatou vaaia ma iloa ma masani ai lo tatou atunuu. Ia, e tai foliga tutusa ma le uumi o malau. Ia, ae ua le mailoa la po o le a le umi e faatapulaaina e le Ofisa o Faatoaga. A o se Tulafono lelei foi mo nisi i'a o le gataifale, ina ia aua ne i faia foi lea ma le faatautala, a ia fuafua lelei, leaga e le tasi se aso. E tatau lava ona lava le matua lelei o le i'a i lona tino mai e le gata o le lapoa, o le puta, ia ma lona umi. Ae a i lalo mai la o le fua e tatau lava ona, tai pei lava o lenei, o nei foi atunuu. Faapena Niu Sila, o Ausetalia, atunuu malolosi ma faapelepele i mea faapea i le o le gataifale. E mamafa le faasalaga o le tagata e le tausiusi i Tulafono ia o le gataifale, aemaise le faagotaina o i'a o le sami. Matagofie ia Tulafono ua toe lalaga i luga ina ia toe faamausaliina ina ia lelei ona tausiusi i ai le aufaifaiva o le atunuu. Ia faatasi ai la ma le tala lena na tomuli mai ai le galuega foi a le tamaitai ia Leilua. Ia o lena la ua faatali nei tapenaga a le Afioga i le Minisita o lo o gafa ma lafoga a le atunuu, Afioga i le Sui Palemia, le Afioga i le Saoalii ia Tuala Ponifasio. Ia, i le tulaga e pei ona taoto mai ai lafoga a faifeau. Ia, o se taimi foi avatu i ai se faamatalaga auiliili i ia tulaga. Ia, ae pei o tala na mai lo tatou atunuu i Samoa aua le toe faalauteleina, ia, au mo lo outou nofo silafia. O lea ua 2 minute tea i nei le itula e 9, ia, ta atu le tatou pese lea, ia, aua la outou faafofogaaga. Hey! Tango e ka ila mo mika ngai. Ka ila. Tango e ka ila mo mika. Brothers. siva, se luga, se lalo, se siva, se luga, se lalo, se siva, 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 siva. Oi, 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 yeah. Oi, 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 ya. Oye, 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 we. Oye, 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 oye. Singa kasia, singa kasia. Siva, siva, wale, wale, wa, oma. Fokiwa. Singa kasia, singa kasia. Siva, siva, wale, wale, wa, oma. Fokiwa. Ia. O nai whātuwhatunga ma pesepesega, ia auā foi le faamalieina foi o outou finagalo, ia a o tatou mafuta ai pea i le polokalame a le Saafi a le Faioa i le auaunaga alofa le ualesi o le siufofoga o le taeao fou. Le ua 5 minute e tea ai nei le itula e 9. Ia, o le matau atu foi i le tatou polokalame, ia, e le o toe mamao foi ni minute ona tatou taumavae loa lea. Ae i le faagasolo ai o taualumaga ma tapenapenaga o le faiga palota a Vaega Faaupufai, ia aemaise foi o le alo atu o itumalo ia e 7 sa faaleaogaina mai e le Faamasinoga o latou tofi faipule na tulai mai ma manumalo mai i le palota muamua ia Aperila 9. Lea la o le a toe foi ai itumalo ia e 7 ma o latou faiga palota, saili mai ai pea ni o latou sui usufono mo le fonousu a le tatou atunuu. E pei o le matau lena i ai i tapenapenaga a Vaega Faaupufai e lua, aemaise o le vaega e puipuia aiatatau a tagata, ia ma le taumafai mai foi a le itu o lo o i ai le Malo, ia, ina ia mafai ona siisiiina pea i luga la latou fuainumera mai le 26 lea sa i ai i le amataga e oo mai i le taimi nei. E pei la o le matau lena i ai a le tatou polokalame i uiga o le agai o vaega ia e lua i itumalo. E le gata o le o atu a le faigamalo o lo o tulai mai ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a se i faamalamalama atili pea i finagalo o itumalo ia na tulai mai ai sui o le HRPP i le taimi muamua, le malosi ai o le latou manifeso o lo o tulai mai ai i le taimi lenei. Auā o le taimi muamua e pei o le manifeso sa avatu ina ia aumai i ai se finagalo o le atunuu. E pei la ona faaigoa ai la latou roadshow muamua o le aoga manogi. O lona uiga, o le aumaiga o finagalo o le atunuu e toe fatu faalautele ma faamalosi ai la latou manifeso. Leaga e moi lava o i ai ni nai vaega sa tapena e le manatu o le Vaega Faaupufai, a o le tele lava o isi vaega o le manifeso a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea na malo ai, o le finagalo o le lautelega o le atunuu. Lea la ua agai nei i itumalo e 7 ia na tutū mai ai ma manumalo mai ai sui o le HRPP. Lea ua agai e le gata la o le o ua le faalauiloa la, a ua o e fofola atu le tino ma le ata, ma le moni ma le taua o le lagolago mai a le atunuu ina ia mafai ona faatino pea mo ia le manifesto lea, po o le anavatau lea. A o i la i le isi itu, ia, e pei se i ua ou toe manatua ai tu ma aga a le nuu o le Atua. E na o sina taimi lava e vivii ai ma alalaga i le paia o le Atua i se mea na faatino i ai ma faatepa i ai e le Atua lona mamalu ma lona silisili ese i se mea e tali mai ai le Atua i se mea na alalaga ma ole atu ai. E tino mai loa, vivii i le Atua. Ae umiumi loa foi a, toe foi lava i le mea tuai. O le muimui, ia, e pei la o tuna. E moe i le muimui ae ala mai i le taufaaleaga, ia, ma uiga faapena. Ioe. O uiga faasea, o uiga masalosalo, ma e tautino mai lava le manatu e o le lē talitonu. Ae o uiga uma na, o lo o momole atu ai le feau, ina ia usuia ai loto ma agaga o tagata, ina ia liliu ai o latou manatu ma loto i le faigamalo o lo o tulai mai nei e tau faatino vaega ia aua se leleiga o le atunuu, a ia toe maua ai so latou sao ia Manuvao. O le eseesega la lena o roadshow ia e alu nei. O le talai atu ina ia liliu finagalo talitonu, a le talitonu ma le masalosalo o le atunuu, ae aumai le faatuatuaga i le vaega ua tu mai le foe ina ia tino mai la latou mau ina ia manuia le atunuu. Ia a lea foi lava e folo atu ia tama sese. O le a la le faatinoga o le latou feau lea? O le muimui, excuse me, o le taufaaleaga, o le lafo o upu faifai, amuamu, ma uiga uma faapena. O le fesili tele la e tulai mai i le tatou polokalame i le taimi lenei, pe na i ai se aoga, a o le a foi se taua i loto o nei tamalii o le atunuu ma la latou toe manatu agai i le lotu lea sa fai. Ua outou manatua foi le lotu lea na tapena mai e le laulauafono o le Ekalesia o taitai o Ekalesia Kerisiano soofaatasi i le atunuu. Lea na faaupu ai ia le faigalotu lena o le lotu o le faaleleiga. O le fesili la e tulai mai, o i ai se aoga o lena lotu? Aua o le itu ou te faaemo i ai lo outou silafia Samoa. A na i ai se aoga, manu ua fifilemu. Manu ua uma le moe le muimui ae ala mai i le taufaaleaga ma le faasea. Manu ua uma le, ua gata ai, ua le toe tupu lea mea o le laulauvavale mai ma upu mataga a e lagolagoina le vaega lea. Manu ua leai se mea e toe lagona. Ua aoga le lotu lea na tapena. Le lotu o le faaleleiga lea na amatamea mai ai ia faifeau ia taitai o le Ekalesia Kerisiano Soofaatasi. O isi la fesili e tutupu mai i le aisea ua mafua ai ona tatou faapea ane Alii Suefoina ma le Saafi a le Faioa ua le aoga. Ia o le isi vaega muamua e tatau lava ona tatou mafaufau i ai. Masalo e le o se loto moni ina ia tino mai se leleiga na tapena ai le loto, le lotu lea. Ou te tautala lava ma le ava ma le migao i auauna totofi a le Atua. ua o tatou faalagiina nei. Ae leaga o le faanoanoaga le i ai. E leaga ua polokiki le faiga o le galuega a le Atua. E mafua ona ou manatu faapena. Fai mai a le tala a Tuilaepa na saunoa i ai i le vaitau o olioli mai ia le iuga o le faamasinoga na o latou ave ai le teena o latou i Tiafau, a o lea e o atu i le taimi na usu na taloina ai le fono e usu ai. Fai mai ia. Fai mai Tuilaepa, o le a tuu atu la aso e 7, o lona uiga e tasi le vaiaso, i le paia o Ekalesia e o age la se i fai se latou galuega pe mafai ona fai se latou galuega. O le mafuaaga lena o le manatu o le Saafi a le Faioa, o i ina na mafua ai. E le gata o le savali agai i Tiafau, ua le faaaloalo ai i le iuga a le Fofoga Fetalai. Ia lea na toe talo le sauniga lea. O lona uiga, o le sauniga na tapena se i faatino ai le finagalo o le Taitai o le Itu Agai. Seia tau ai faapea, o lea ua fai se galuega a Ekalesia. Le itu lena. E le mafai ona ou faapea atu e le i auai le agaga o le Atua i lena, leai. O le mea lena e faitalia, o le pule aoao lena ma le silafaga mamana a le Atua. Ae e mafai ona o tatou faatusatusaina mea e tutupu i le tatou soifuaga. Aua na ona uma atu lava o le lotu lena e le i va i ni aso. Ae toe foi foi le vaega lea i le latou amio masani. O le fanafana u agai i o. O le tau faaleaga agai i o. O le tau faifai ma le amuamu agai i o. Ua leai lava se uiga na fai ai le lotu. Ua le tepa i le tautiga o auauna totofi a le Atua na fai ai le lotu ma le sauniga. E le itiiti le taua o lena sauniga, sauniga tele na tapena se i faalelei taitai o le atunuu. O fea o fua i ai? E le i popole i le tapenaga e le aufaigaluega a le Atua o le lotu. La ua toe foi ai i o latou olaga tuai sa i ai, a latou tu ma aga taufaaleaga na i ai, o lo o fai pea e oo mai i le aso. Lena. Leai se uiga. Leai se aoga o le tapenaina e le aufaigaluega a le Atua o le lotu ma le sauniga. Ioe. Fai mai Fiame. Talofa Samoa, toeitiiti lava tatou atuai. Aua o le finagalo ma le manatu lena o le tamaloa. Malo, aganuu, ekalesia, e uu. Se vaai la i le tino mai o le manatu lena. Tuu atu la i ekalesia le 7 aso lea e fai ai se latou galuega. O le a lena manatu? O le manatu o le, e sau i le loto o le tagata ua ia fia taitaiina foi ma le ekalesia. E le i ai lava teuteua upu. E le i ai lava sau i se gagana faaaloalo. E le i aumaia le manatu i se lagona e atagia ai o se tamalii o lo o ia tauaveina se suafa tamalii o se matai Samoa e lava le tofa e loloto ma atamai se auafa o i ai. Leai. Na sau lava i luga o le pule faaikila. Lea ua gagana e faapea mai o i i le vaega lea ua tulai mai e taitai le Malo, o lea ua soifua ma amata la latou pulega i pulega faaikila. A o ana saunoaga na, e toe foi lava ia te ia ona lava manatu ma lagona. Ua faatonu ai taitai o le Ekalesia Soofaatasi, omai e fai se tou galuega, o lea o le a tupu le mea. O lea ua lua aso o matou omai faalala i Tiafau. Fiu e tuumanuo le Fofoga Fetalai, le mafaufau ia o lena uiga. Leaga foi na faamaualuluga e le i kea, e le i faaaloalo, feiloa mai ai o ni matai e lava se tofa ma se faautautaga, o i ai se auafa faamatai o le atunuu. Lea ua aumai le faasilasilaga, e leai na o le toa-26 lava ia faipule ua uma ona faatauto. A o lea e gagana mai lava, tau faifai mai lava. Fai mai isi tala o se mea e maasiasi ai Samoa i atunuu mamao ma malo tetele o le... A o le a se matau i ai? O i ai ni malo tetele, o i ai ni atunuu mamao na avatu ni faamanuiaga ina ua tulai mai le uluai tamaitai Samoa e avea ma Palemia o lana Kapeneta ma lana Palemene? Malo tetele o le lalolagi. A o lea fai mai o lea e ma i ai. O le sa'i lava a le tagata na tua i lalo o le ulu lona loto faamaualuga. Ioe. O fesili tetele la e tulai mai. I ia i le vaega lea, o toe i ai se aoga o le aganuu ia i latou. O latou toe faatauaina se aganuu ma ni tu lava e maualuga ai le aganuu o Samoa. O tiu i se aganuu i le taimi lenei. Leai. Ana o i ai pea se auafa faamatai Samoa ma se lagona faamatai, ua fofoa alamea i le tu ma le faaaloalo faaleaganuu. Ae leaga o lea e tausini. O lenei lava e tausini. E le faigata ona mate. E le faigata le iloa i le agaga e mafua ai lava ona tausini. Fai mai le tala, e toe foi uma atu itumalo ia e 7 ia i latou. Ona tulai mai lea, foi e toafitu lea ma le latou 18 o lo o i ai, ona 25 lea. Faaopoopo ai ma le iuga a le Faamasinoga seia uma lelei ona tapena Faamasinoga, ua maea uma, ona avatu loa lea o le latou sui faatumu lea e taumonomono atu ai na faaseseina ai le formula o le fuainumera o numera e atoa ai le 26. Fai mai la le manatu o le alii, e toe foi a Samoa i le faiga palota. I tagatagai. Le loto a ina fāualuga ma faamaualuga. Ioe. Ua leai se manogi ma se aganuu a o nanamu mai ai i lea ituaiga tofa ma i latou uma. Leaga ua le fuatasi le mo le mea o le moe i le muimui, ae ala mai i le taufaaleaga ma le amuamu le agaga e ula ai. Tagata ua matutua tele. Fai mai le tala a le isi faifeau na ou faalogologo ai i lana lauga. Na alu fai le lotu o saofai a le isi nuu. O le nuu la lena, na la feiloai ai, ia o le a taua pea le matai, ona e le tatau ona ona faaseesee pito ia le faamatalaga a le faifeau. Me sa la feiloai ma talanoa ai i ina ma le sa avea ma Fofoga Fetalai o le Maota. Ia ona fesili lea i ai o le faifeau, leaga o le isi lea faifeau toeaina o le Ekalesia EFKS na tutulai i le faamasinoga. I faamasinoga o lafoga. Fesili lea i ai o le toeaina. Alii Fofoga Fetalai, o le a sou finagalo i le lafoga le, i le Tulafono le a outou ua molia ai matou o faifeau i le faamasinoga ona o le le faia o ni a matou lafoga. Fai mai le saunoaga a le toeaina, o le tali a le a si alii lea sa avea ma Fofoga Fetalai o le Maota, na ia fautuaina la latou Vaega Faaupufai ina ua faataoto atu le mataupu lea i la latou fono, a la latou pati. Ona fautua lea o le toeaina, malilie la tatou pati i lau Afioga i le Taitai ma sui uma o le tatou Vaega Faaupufai. Ia tatou lava i mao i lenei mataupu. Aua ia, aveese. E le i aloaia ma amanaiaina e le Taitai o le Vaega Faaupufai ma le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata le fautua a le toeaina. E le gata o le Fofoga Fetalai o le Maota i na vaitau, a o le isi lea toeaina matua o upufai o Malo i totonu o le Palemene Samoa. Le isi lea sui matua o le Palemene i na paeaiga. E tala lena a le toeaina, le faifeau, na alu e fai lotu o le saofai o le isi, le isi nuu. Fesili i ai le Fofoga Fetalai o le Maota, se aumai se finagalo agai. Ia o le tali lena. Na fautua le toeaina, ia tatou, ia outou ane i mao i le Tulafono. E le i logo lelei, e le i utagia, e le i talia foi. Fea na oo i ai? Lea na iu lava i le faamasinoga le aufaigaluega paia a le Atua. Faamasinoina ona o lafoga i le le faatinoina o le Tulafono a le Malo. Uma le faiga palota ia Aperila 9, ua leai. Ona tino mai lea o le fautuaga a le toeaina matua o le Maota, le Fofoga Fetalai, paeaiga ua mavae. Lea ua tau lava le mea na silasila mamao i ai lea foi tamalii o le atunuu na avea ma tama matua o le Palemene i na taimi. Ia a liuliu la i itu ia, matemate ai ia tulaga e oo mai i le soifuaga, e au lava ina sao, o lea ua sao le silasila mamao a lea foi tama o le atunuu sa i le Palemene. O i na afua mai ai le faalumaina lea ua faalumaina. E pei e foliga mai e le o sailiili loloto i ai manatu, aemaise lava i le tamaloa lea taitai. O lo o faamaualugaina pea le lagona. E iloa ma mateia gofie ona o le a lalaga mai ai i latou o lagolago i ai. Leaga e ala foi na tau tatala le au lagolago, o la e faalogologo i ai i mea ia e tutupu i lo latou laumua ma le nofoaga autu. Ia e le o toe mamao foi, ae sau ni polokalame a le tamaloa lava lea o le a pese mai ai leaga o lea ua faaleaogaina e le fono a le Kapeneta ia lafoga a faifeau. Ioe. O le tali foi la lena o le fesili. Po o toe i ai se namu aganuu o le tofa ma se faautautaga a ia matai o le atunuu lea e faua le pati lea? O le tali e leai. E le o toe namu Samoa mai se uiga faamatai Samoa o lo o i ai. Aua ana latou aloaia ma latou faaaloalogia le atu ma le aga a Samoa, o le tausiga o le va fealoaloai ma le feavaavatai ma le, ma le nofo lelei, manu ua leva ona uma le sa'i ma le taufaaleaga ma le loto amuamu ma le faamaualuluga o i ai, ma vavalo mai e faapea, e toe tulai mai i latou e faafofoga foi. La ua fautua i le Amepasa o Saina, a toe tulai mai latou, aua le aveesea ia tala ma upu ia sa talanoaina i le faiga o le uafu i Vaiusu. O uiga lava na tatou te iloa ai, o ni matai Samoa e le o toe i ai se namu Samoa o le aganuu o lo o i ai. Ma le power lena na fia uuina. Sao lava le saunoaga a le Tamaitai Palemia, se magu lava tatou e tuai. Aua ana tulai mai i le taimi lenei, ua i lona lima e le gata o le Ekalesia, o le aganuu, a o le Malo foi. Manino lava i le saunoaga a le Fofoga Fetalai, e le aiaina e se isi le itutino lea o le Malo. Ioe. E le aiaina e se isi. E tumatie lava le pule a le Fofoga Fetalai e taitaia ai le Palemene o Samoa. Pe a oo i le taimi e tauaofia ai le Palemene. Ioe. A o le a le mea na i ai? Leaga i lalo o le pulega a le Vaega Faatonu. O le mafuaaga foi lena, o le latou release ina o le avanoa o le o le Failautusi o le Fono. Manino lelei lava le saunoaga a le Fofoga Fetalai. Lea na mafua ai ona fai tusi ofo ma avatu application a tagata mo le tofi lea. Aisea? Ua sese i ina ona ua umia le pule e le Kapeneta. Faafofoga foi i faalaniga i totonu o fono i Paeaiga talu ai, e le gata o le faalagi o le Palemia, ae toe pule o le Maota, taitai o le Maota. Ia faafetai o lea ua tulai mai le faigamalo fou. Ua toe mafai ai ona toe faafoi mea ia i mea na amata ona sau ai le Malo Tutoatasi o le atunuu. Ona maioio ai lava lea o le tolu lea. Pule Faatonu, Palemene, Faamasinoga. Toe pau lava le isi vaega o le Faamasinoga o lo o, lea e pei e faatautee mai lava i i le isi, i le itu o lo o i ai le Faamasino Sili, Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le tino mai o lena faatautee, e le i i ai le aso na feiloai ai le Ofisa o Faamasinoga ma le latou Minisita fou o lo o i ai nei. Ia, tulaga na e aliali mai. Le eseesega o tapena a vaega e lua o lo o i ai nei aua le faiga palota. O le tautalaga lava lena a le tamaloa lea e taitai mai i le Itu Agai, lea na fai mai ai ua uma ona ia fautuaina le Ambassador o Saina mo le poloketi lea i uafu. E uma lena, ae sosoo mai ma le isi vaega, ua uma ona ia fautuaina le Komesina o Faiga Palota, aua le toe suia lola e tapena ai le by-election lea e loma nei. Se faauta ia. O le mea foi e faanoanoa i ai, lea na sui, na mafai ona sui Tulafono Faiga Palota lea la alo nei i ai le palota lea. I se a lava ua ela ai le vaai a le Malo, tatau foi na sui ma lea Tulafono. Aua e pei lava o le Tulafono lena e le taoto ai nei, seiloga e uma foi le tausaga o le 5 tausaga o le lola lea, e faatoa mafai ona toe i ai se faafouga mo le tapenaina o le isi palota. Ia, sa tatau lava ona e eli mai i foe ina ia suia uma mea. Aua o le vaai atu la i ai, ai seiloga e tutū lelei lava i fale palota, aemaise lava fale palota ia i Apia. Lea la a mafai ona le toe malaga mamao ai i Salafai i latou i le palota lea laitiiti o le a fai nei. I latou o lo o resitala agai e palota i Salafai. Lea la a mafai ona palota i fale palota i Tumua. Seiloga e tutū lelei ia nisi e vaavaai pe e ui ai ina le iloa po o le a le faiga palota la e palota i ai, e tatau lava ona tapue uma ata o tagata nei. O le mafaufau atili se togafiti e maua uma ai nei mea. Vaega foi e pei ona tapena i ai le toe faafouga o lea e alalaga mai isi. Tatau lava ona tipi lafoga a faifeau. Ia, tatou mafaufau atili i ai, pe a tatou foi mai pe a maea le tatou pese lea o le a taina atu. Pesa. Samoa e ua lala, o tala le apa, e ui ina lava sia tonga fau e manino lava, Talagi soifua, e iloga la afa, o sina le avele, le siliaga i faatufugaga. Tala o le amataga, le fai o le foafoaga, na nunumi mea uma, ua na o le taaiga o kasa, na fegaoiai, le Atua i le agaga, tuu mavaevae le pouliuli ma le malamalama. O sina le avele nai le papaigalagala, na vele vele le ala i le fau i sagala, ola i vai i ona lima i le feemana, saua ai le vai le paso tamatua matagata. Le feelea ua teva, ua toatamai, ua lafoai i le sami ona fatuati, toa le vai mati, alaoa apiapi, lalo ma oa lalo ata, ma alo alo toe maaniani. ua faalepa. Ua e inu malie, ua e taumafai vai lelea. Ua e maeva, ua tuanai afega. O sina le avele, na mua i tutu ai la lepa. Samoa e meemee, i le malamalama. Sa tau pulapula, le vao pei o ni ala. Falevalevale o tama, a salega su o ala. Samoa e ua e, oloa lupulupu i pulupasama. O sina le avele, nai le ulu papa, na vele vele le ala i le fau i sagana, ola i vai i ona lima i le feemana, saua ai le vai lepa, so o tamatua matagata. Samoa e ua mamala, na tele matanana, o sina le avele na gafoafoa i malama, na ese i le maali, ma le fau o toafa, ma siau faasolo, o le sigano le fua o le fasa. 1996, ua ulufale tausaga, aua e sui o le lou pe a fotu le isi fuata, i e lanu lau ava, le seipua alamana, ma le ula sisi sa masama mai le ala moana. O sina le avele nai le vai o tausala, na vele vele le ala i le fau i sagana. O sina le avele nai le vai o tausala, na vele vele le ala i le fau i sagana. Mola i vai i ona lima i le feemana, saua ai le vai lepa, so o tamatua matagata. O sina le avele nai le ulu papa, na vele vele le ala i le fau i sagana, ola i vai i ona lima i le feemana, saua ai le vai lepa, so o tamatua matagata. Mola i vai i ona lima i le feemana, saua ai le vai lepa, so o tamatua matagata. Ia, o lena sa outou faafofoga mai, ia, i le faafiafiaga matagofie a le susuga i le feagaiga ia Iosefa Lale Peteru, ia, ma le aufaipese a le Puni Alavaa. Ua tulai mai le tatou taimi toe 16 minute ona ta lea o le itula e 10. Ia, lea ua matauina ia toe 27 nai minute o lo o totoe o le tatou evaevaga foi ma le alaalafaga i lenei po i le polokalame a le Saafialefai'oa i lalo o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. I faamoto atu lava nai parakalafa ia o le tatou Saafialefai'oa e pei ona tapena i ai. O isi lava vaega na manu e e tuai ai tatou. O le tino mai lea o le va nonofo ai o aiga ma le ekalesia. E ui lava ona o lea ua i ai le vaaiga ua manunu le toauoufi. Leaga o le mea moni lava e le o laugatasia uma ekalesia i le tulaga lea e i ai nei. O lea e pei e leai se toatuga o lo o i ai, ae a matau totoa i ai, e leai e le o fulialo faatasi le aufaigaluega totofi a le Atua. O lea e fulitua, e le o fulialo. Leaga a manatu i le Tulafono lea o Lafoga, o la e i ai faifeau o lo o a le EFKS. Ou te le talanoa i nisi Ekalesia. O la e i ai Tulafono, isi o le aufaigaluega EFKS, o la e fai a latou lafoga. Aisea? Ua le aumaia i se itu foi lea o tapena mai le Tusi Paia, ae la ua alu i le va sootino. Ona i ai lea o le lagona a le Saafialefaiua, ua usiusitai fua i le tulaga lea. Ioe. E usiusitai ona e faapea ia te ulumafale ai i le sootino. Sa tatau ona tapena lelei mai ma auiliili lelei mai le mafuaaga na tapena ai e le Ofisa o Faiga o Lafoga le tulaga lea. Le isi, o le Minisita na amata le tulaga lea, lele ua le toe pale mai la ua tui nifo. Ia ae leaga o faufauga na tapena mai ai i totonu o le lotoifale o le Vaega Faaupufai. O le itu lena e faanoanoa ai. Ae toeitiiti atu ai. O le fesili tele la, o le a faapea i la na faifeau? Lea ua pasia e le fono a le Kapeneta o le a faaleaogaina ma soloia lena Tulafono na fai fua. Ona e le i tapena mai se itu lelei. O le a faafefea ona u le tua i tagata totino o le atunuu, o latou lava tagata, ae liuliu alo agai i kamupani o la e avatu tupe e tata mai faletupe o Samoa. E le gata la e leai ni lafoga i atunuu i fafo, a o tatou foi atunuu. O fea na auoso mai ai le fale sikaleti lele ua tapuni e leai ni mea na totogi. O le vaitau o ai na tupu ai lena mea? O le faanoanoaga lena i isi auauna totofi a le Atua ia e tipi latou lafoga. E tatau foi ona faapea atu le Saafialefaiva ma isi foi ekalesia ia e tipi lafoga. Fai mai le manatu ia tofusia uma pau o taavale a tagata uma e feoai i le aualatele o le Malo ma se sao e fai ai le auala. O lea ou te sailia leaga ou te manatua na ou sefea lelei le tali a le EFKS e ave i le Malo. Na tapena mai e faatino ai ma faamalamalama ai lo latou le au i le finagalo o le Malo e tipi a latou lafoga. Ioe. Tulaga na. E ui lava la ina ua manunu le toauaufi i le le fealofani o le aufaigaluega, leaga ua fai sootino, e uiga i le le malamalama pe faapei ona tupu le manatu lea i tagata o latou aiga ia i i le vaega lea. Ona fai loa lea e teuteu lumafale ai agai i le va sootino lea, ia e le i loloto le tapenaga mai e saili po o le a le afuaga o le manatu o le vaega lea na tulai mai le Malo e tipi lafoga. Ioe. Aua sa fai ai lo latou manatu o faifeau ia e faasino i ai le manatu. Sa fai ai, sa faapea latou, e le toe faiaina le HRPP. O O le isi lava vaega o lea e ui ai ina o lea e pei e mafolafola a o le matua manunu lava o le tauofiina, o le sootaga faaaiga. Ae le se tamai sootino lava. Toto, aano, o ivi, le sootaga lea. Ae ua matuai le aloalo mai lava ina ua tulai mai lo latou tagata e avea ma Palemia. Ua le tulai, o lea ua tulai atu lo latou tagata e avea ma Minisita o le Faigamalo fou. Ua sili ane lava le aiga faaupufai o Malo nai lo le sootino. A faapei nei la ona fesagai i ni faalavelave fai a aiga? E faapei ona toe osiosi lena fealofaniga faasootino, faauso, faatuafafine, faatuagane? Ae ua matuai leaga faia upu a latou taitai o lo o lalafo mai i ai, i taitai o le faigamalo fou o lo o i ai. E le faaaloalo e i ngā kekele. E koe kiki a makala lolo kaguku kau aku ingoa. E la whaina. Atonu o le o pōa malae i le silafia i le atunuu. Au aiga uma ia i itu ia e lua. Aemaise lava le itu lea e tofafa i le muimui ae alafai mai i le taufaaleaga. E tofafa i le amuamu ae alafai mai i le tausiusi pea i le faamaualuga. Ioe. Le a se susua o upu ma le toe lelei o ni faigatonu i ni faalavelave o aiga. A o lea e tauamo lava le faaaloalo i tagata o lo o fana mai le au i i. Na se matau i ai. E le fuatasi foi i aiga, e oo foi i lou aiga. O lea lava e ta te tau amoamo atu e osiosi le va faaleaiga i e foi o lo o tulai mai i le vaega lea ua taitaia le faigamalo. Ae a isi lava tagata o le aiga e toso i lalo ma milimili i latou o lo o faga mai au i i. Ona i ai lea o le manatu foi lea leaga e oo lava i le itupa o alii o lou aiga ua lalafo tusi i o. Pei e atagia mai ai le tetee ma le le fiafia mai i i ona o a ma ma tulaga ua tulai mai ai ma malo mai ai i latou. Ma pei le ano i o i le vaega o lo o i ai ma tamau pea i ai, ua toilalo i le pule faitoatasi a le Atua. Aua a tatou taili lava i le loloto, o le Atua na suia mea uma. Ioe. Ia, o le fesili foi la e tatau ona fai i au tama ia na, o fea la na e i ai a o lalau e le taitai e le tamaloa lea e taitai nei i le Itu Agai le le fanau o tagata o lou aiga lea e avea ma taitai. Fea sa tou i ai? A saga o lava i ai o le faaigaelo mai i tagata o tou aiga ia ua taitai. O ia le va nonofo lelei. E ui lava ina o lea e faapea o lo o malu pea le tai ma lago malu lelei ia toamalie mea uma, a ua i ai le pona, ua i ai le ila. Ioe. Ia. Tulaga o lo o i ai, tatou tatalo pea. o le mea sili lava ona ou faafetai au ia ma fiafia ai le polokalame lenei. O le tetele lava o upu ma pesega faapea o lo o feagiai le matagi, a o lo o toamalie e leai lava ni fetauaiga. O le mea lava lena na popole ai i ai ma tatalo pea i ai. O lo o tatalo pea ma faaauau le tatalo ma le anapogi e tauusiusi pea i le anapogi a lo tatou aiga o lo o i Samoa. Ia, tatou tatalo. O le manu o lo o avea ma taiala e iloa ai, a outou vaai i local a le atunuu lenei, e leai lava se manu o le vaomatua o lo o tapena i ai ma faatusatusa i ai lenei atunuu. A o le a le manu? O le manu o le vateatea ma le vanimonimo. A outou tagai i ai, o le manu o le aeto. Leaga e o lo o faatusa e e le tusi a lona lua a Mose. Le atamai o lo o finagalo i ai le Atua i lona nuu, ia atamamai e pei o aeto. Ia, atonu o le isi a tatou polokalame o le a faamatala ai le maoae foi ma tulaga na tapena ai e le Atua le ola o lea manu, manulele. Ae ua tatou masani uma lava o le aeto. Pau lea o le manu e le ila ona mata i le vevela o le la. Ma e leai foi lava la se isi lava manulele e maualuga atu lana lele i le mea e oo i ai le malosi o le aeto. Ae a tuu foi i le atamai o lona mafaufau i le feagai ai ma isi manu o le vateatea ma i le ea, atoa ai foi ma le laueleele, ia, e ese foi lava le faamatalaina o le atamai o le aeto. O lona malosi e mafai ona e ona matiuu ma ona vae lua ona sii atoa i luga le tele o le leona. Ae a tatou mafaufau foi i le faamatalaina o le tausiga o lana fanau, e uiga ese. Ae ona ua le lava se tatou taimi, ae tatalo ia i le Atua. O moomooga, tatou taufai saili ia o i le uiga o le aeto. Ae o le isi lava mea e ofoofogia ai le aeto, e faapea, e lata loa ina o le a manatu le aeto tinā o le a tatau ona faataitai apaau o lana fanau, lana toloai, ia ona tauai loa lea i lalo. Ona nofo loa lea ma tauai mai i lalo, tamai aeto. Ia, a fiafia ai ma lona alofa, e le gata o le fai o le aoga a lana fanau ina ia lofe lelei, ae toe lele ifo i lalo. E lele ifo la i lalo, e leai lava se lele mai e sau toe sei i luga lana tama i ona mai o. E sau lava fofola ona apaau mafala ma le lautetele, ae faapau ifo le aeto, lana tama aeto i lona patua. O le faamatalaga, a i ai lava le tamai aeto e misi, o lona uiga, e i ai le mafuaaga. Ia, o le a tatou talanoa i ai i le taimi o se taeao muamua. A o le alofa lena lautele o le aeto. E le taliina i se isi lava mea o lona tino po o ona maiuu po o ona vae. E tali lava i lona patua ma ona apaau lautetele. Ia, o le a tatou talatalanoa i ai i lena vaega. Ae o le mafuaaga o lou ia atamai faapena ma maualuga faapena faiga filifiliga a le tatou faigamalo fou o lo o i ai nei. E le gata o le malosi e lele ai i le vanimonimo, ia, a ia maua le atamai e faafetaui ai luitau ma faasalaveiga o le taumafaiga i nisi foi manuvale o e lele mai i le mafua. Ina ne i sosopo vale mai, sosopo manuvale ia e felelei solo mai, a o ala o le mafua i le taumafaiga o le faatautaiga o le faigamalo, ina ia maua e le tatou faigamalo fou le gata o le malosi, o le atamai, ia, a o le toa e pei o le aitu. Ia, o le tatou polokalame lena o le Saafi o le Faioa. O le a ta atu le tatou pese lea. Ia, foi mai fai atu se matou tala. Alofa sili atu lea i le pulomolo. Ia. Ia le manatu o lea ua tatonu nei le itula ia e tatou te taumavae ai ia ona o tapu foi o le Facebook ia e mafai ai ona tino atu se auaunaga a lenei fale ualesi. Ia ae matou te le i tuua la na tatou alaalafaga ma le vaivaga i lenei po. Ia e le itiiti pea le agaga faafetai i le Atua ia ona o le faafilemuina foi o lo outou alofaiva ai i tiute fai o lenei aso i feagai ai ma galuega. I latou sa galulue i kamupani ma Matagaluega eseese, ia a o e foi sa i totonu o malu aiga, e le gata o le tausia o le fanau, ia a o matua tausi foi o lo o feagai ai i lenei vaitau o le soifua. E momoli atu ai le agaga faafetai o la outou faafeiloai mai, o le faatalofa ma le faamanuia, momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, liliu mai i la matou auaunaga, ia, e leai lava se faiva e asa ma se maumau. E i ai lava le aleu i taualumaga uma o le soifuaga o le tagata, ia o lea matou te vaimaluina ai outou finagalo. Avatu se faamaualaloga pe afai ua i ai se pati ua sala, ia ma ua le migao atu sa matou aga, a o se lafoga foi ua le tautamalii, a o ala le mafuaalii e ala i la outou tapuaiga, ia ma lo outou fita faafogafoga mai Samoa. O le mea lea matou te faamalulu ma faatoese atu, faafoi maia i inei i Long Beach i totonu o le ma potu o faasalalauga nei ma Tuilaepa so matou le anoano, ia, po ua va ai foi le fogavaa i outou finagalo i sa matou aga ua le tautamalii ma le taulaulu i la outou maimoaga. Matou lava o auauna vaivai, o le tatalo lava i le Atua, ia e maua ai so matou malosi, a o le tatou pale feagai ai Samoa, faamalulu atu i so matou sese. Ia a o lenei po, ia ma taualumaga faaiu o lenei aso, ia agalelei le Atua i faigamalologa. Tiute foi ma faiva o lenei vaiaso o savalia, ia to mai manu mai lagi, ia aua lo outou alofaiva Samoa. A o lenei po, ia o a outou auauna masani o le soifuaina ma Tuilaepa, e ma te faatofa soifua atu Samoa, ma ia manuia le po. Here comes the rain. Christmas.